Apao khu Thatou Phao ahi a kati in na. Ahi chu tah le ajou a, Kuki chu hina pao hung leng doh na thei dingin. Thadou Holy Bible ti ngai. Abana, chu ka paona pa hi, Kuki pao hilou ahi. Khi jong hung kiti ahi. Hat chong khat a hilou lai di. Thadou pao ahi. Thadou pao ahi. Amavang Thadou pao ajou a, Israel ahung che na thei diuva chu Thadou in pao inei banga chu Zou in jong pao anei, Vaiphei in jong pao anei, Simte in jong pao anei, chu ho jouse chu hung kikop phat le. Kuki chu kisem doh phat le, chu ho jouse chu pao na, Kuki pao hung hi ding. Kuki pao la chu, Khaman Lengoi ipi ham, na, ahile dialect ipi ham, ti ka in hen na ni ho ka hung hung nam. Hiche ni phat le chun, ipi ham, dialect survey ho loi, hung ding tin, hung bol ding tin, nang chu sei ka kit ka ding tin. Abana, atunia Thadou custom culture ho, ichon dan, ikhan dan ho, ipa, ium dan ho, a Thadou, ahi chu ho pi hi, Kuki custom, Kuki culture, itiu le chun, ajou a isei ho, tribe 21 ho chu, acham lou a idal mang ta chu, a Kuki a chu jaosah lou ta chu. Ahi chu ho ta. Ahile tekah pia tua sei dinga chu, Kuki Inpi itiuva, apex body itiuva. Ahile la Kuki Inpi a lamkai chu a Thadou sung, Thadou speaking hen. Langkhat a, tribe khat a konin khat ham ni ham chu ajao na. Jao jongle, ama jaona chu ama, a personal a jao meimei hi, a tribe in recognize abolpi lou lai chu. Hichea chu apex body chu lhing thei lou. Ahile, Kuki Student Organization itiu jong chu, a student organization Kuki hi ni ti dol pa chu hilou lai ahi. Chea chu ho Thadou speaking ho le len represent ibol lou. Hung gel ten nang kasei ho chu, aphat toh kitoh pon ati uva neilah pi lou jongle kakipa ding. Akitoh e ka neilah pi jongle kakipa ding ahi. Ahin, alunggel chu kasei. Hia chu, Thadou cultural meet, cultural festival khat bol ding in atiu le. Lamkai ho, MLA chu tam, ngasang jong ana kigong in, amavang Sadar Hills chu ina ti in chun ana kichal na thei. Tua jong hi, pon kit ding itiu ahi. Adeh dia chu Thadou te hin, ajo ai sei bang uva chu population chu tampi ni hin, Thadou jong chu Thadou hina dol khat a chu dol uva. Kuki jong chu, Kuki hina ding dol khat a hung koi doh ngai. Hichunga hin eihon, pa di ha la lou uva hile, thei lou ding. Amavang ajo a bang khat loi, Thadou le Kuki kinahsah ho, hicho ideology a bang kiche lou ding. Eiho chun Thadou semtup ding, Thadou a kona Kuki semtup ding iti ding. Hijeh chun TSA jong, Thadou Student Association a jong hi advisor khat ana koi uvin, aphat tamjon kagalhah lou vangin, sopi unau, tribe dang ho organize, aning aning a abol uvin, hiche ho, itup idoi ho chu, tu khat lang hung guilhun na thei ding. Ka chu hiche festival bang chun bol phat u le, Thadou festival chu ibol diu. Amavang a main a topic chun, adoi le, aim and object chu ipi ham. Thadou festival akibolna kona chu, Kuki society jong suhtup na thei teng e len lou ding tina ahi. Lakh, in terms of lakh, 50, 60 lakh lut a ibol diu hi sum a. Nikho tha ijat lut ding ham, manpower ijat isen diu ham, ho ijat isen diu ham. Ahi ti chu, langkhat a sei dan eiho Thadou, kisuhtup na meimei ding chu ahile, Thadou sunga ding chun, hichan gei lom chun, ibol hih jongle, khoh behseh lou ding. Amavang, Kuki society pa chun suhtup na thei dinga chu, hichan gei chu attempt ibol uva ahile. Chule chun, example khat, ibol nom u, khat leilei khat sei u le. Thadou Cultural Festival ni in chu alen tah in bol diu. Hiche ni phat le, letkhom langa hin. Thadou Festival, cultural adang ho ibol diu. Ni khat lut dam, ni ni lut dam, ni thum ni lut diu. A final ni ham khat na vang chun, chom le khat a khu style, kum jep khat a i bol uva. Platform langa hi, 22 tribe ho, a pon ho jouse chu a pon a hi tan ta ding. Achaina tha lou a toh ta ding. Hiche phat le, tribe dang a unau, i unau i nei ho. A tribe a president ho, secretary ho, ti ti a chu special invitees. Ban a i kou diu. Apon anoi chet chet a jong hoi kou sah diu. Ama tribe hoi kou sah diu. Hiche ni phat le chun Thadou ten declaration hi bol diu hi. Ajou a kasei lou na pi pa chu. I hina pau i sei ngam pouve kati na lai tah, chulai chu sei diu. Ipi declaration hi bol diu ham. Chunga chu unau 21 ho hung tou ho jouse ma-ang le Pathen anga chu i bolkhel ho, ipi bolkhel pha ho. Ipi ham i sei khel Thadou ten na. Ipi na bolkhel uva. Hiche ho chu i phondoh ding. Ho chu i phondoh ding teng u le. Hung kikhom ni sunga tribe 21 ho jouse jong chun. Kuki chu ipi ham. Eiho sanga het u chu tua jong. Ahet mo lou pi. A system a chi dan a chu tu tu jan lut thei. Jao thei lou hi na chu. Hiche suhtohna dinga chu. U le nao, tribe 21 ho masanga. Thadou ten, number one, akipatna a. Kuki hi, chom bia khe ho dan a khan kilah. Hiche jeh hin, i kikah uva hin, ipi ham, misunderstanding i ti diu ham, gap i ti diu ham, ahilou le ipi ham khat deu um khat a. Hiche kabol khel u hi mi ngaidam diu. Pathen le nangho ma-anga kaphon u. Na, ahile, tunia hiche kapaona pao hi, Kuki pao ahipon, Thadou pao ahi. Kuki pao chu nangho jousen nahung jao phat u le. A tribe ho jousen, atho hiche pao ho chu ahona, Kuki pao ding. Ahile nam pon, Kuki pon, nampi pon, kati uva, i chunga kitah ho hi, hiche hi, tunia kipat sa. Kasei talou diu ahi, hiche hi Thadou a, Thadou pon joh ahi. Hibanga chu nangho jouse, i pon u chu hung kigop ahile, Kuki pon u ding ahi. Achu, Holy Bible jong chu kihon, Kuki Holy Bible, ana ti ji uvin. Tribe recognition dungjui 1956 a India government in, hiche a dungjui chu no, ana hop thei tapouve. Hiche jong kabol khel u, ana he, ngaidam uvo, tuna kipat sa. Thadou Holy Bible hi ahi, Paite Holy Bible, Vaiphei Holy Bible, abon a chu chu abon a reng khat ahi. Atu i bol khel ho, i sei khel ho, sei chu phatah tah a i phondoh uva. Eiho jong, i pon ho, i chot dan ho, i khan dan ho, i Thadou hina chu, eiho a mong mong hi chi, koima ni chu thei pon te na. Ti khat a chu ti thei lou vai le. I nam sung u hi tu tu. Pon. Adeh e tua, eiho ideology a tua, federalism a kikhom a, Kuki semkhom ding. Ti thei lou loi in, u le tua chepi u banga hui, i che uva ahile vang chu. Thengsel a sei dinga ni ni mo khat. Thadou jong, Kuki a hung kijao lou di chu. Anai, anai. Thadou ho Kuki kahi tapouve ti le, anai, anai chu. I thilbol in atoh u, i lunggel u, i doi i tup u khun. Ani a ko ko ding, tin lai na lou bau. Kuki ngailu ti. Langkhat a chu sei le mo na, Kuki ngailu kahi ti chu na. Eiho na Kuki ngailu chu. Ahivang ngailut kiti vanga chu, ngailut adih lou. Adihna dinga chu chot ngai e. Achun lamka langa, i unaute ho, atua Zomi khol a, langkhat a i sei sei uva ahile, Kuki Inpi sanga Zomi khu, anoiya, tribe akikhai khu dim jo ta. Ajeh a le, katoh dia na, Kuki Inpi apex body lou pia, Zomi, eiho dinga i sei le, Zomi Council joh khu mi, tribe atam joh khu langa kigong ta a. Eiho, ei langa Thadou hon, Kuki Inpi, Kuki Inpi ti lou khu. Alava kasei kit behseh Kuki Inpi a lamkai hon. Jahda behseh ding ham. Hoi hoi le, sei ding lom chu sei tou tou ding. Hijeh chun, chu, akho a jong le chan gei khat a, government form ham, hoisung ham jong le, akiheina chan gei ding a ding ngah ngai hi. Chu Lamka langa, inkote ho, right, ka kum ho loi tu. Hiche thu hi kisei a, atha tha nom u chu. Lamkai ho koma kasei a na. Amin vang sei pong kati mi khat hi. Khatvei, phai a pat te chan gei lenna, ahung len khom a. Ai ti ban na, tuni ba chan sei na gei. Ama langa katou chu mei ho ka, kati ama koma. Katou ba koma. Kakile ho katou. Delhi chan gei pung 4 sung kileng na. Phai sunga khang chu hon chu ma thanom, thanom jing chu. Delhi airport khang chu na nai. Ai ne. Ka don kit ti ti. Ka sei kit ti. Ka mi a lang le hoi lang. Ka het thei lou chu. Ai la man, aman drive a wan sei. Bin, keima. Alo, right. Iti ho don hi, nang na tho chu he pa, na drive pau ya, hei tho, drive pau ya, ai wa te ni chu wa ya, mu ki pau ya na. Ki chu ni gel thei chu ka ra pa chu. Am, gel thei lou loi, ni no, ni no, ni no mo. Tua ai sei pau yo a. He dre lam chi di pa tong kibol ngai ngai ai le na. Ai yau nom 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 chu. Mi jouse yau te te chu. Ai ti chu hin tin. Hiche hi thu chunga. Sumi a lailut a, Nukathai a lailut a, hoi lang hoi lang a kibol khom thei mai le. I sei diu lou, khat beh chu seidoh thei ham. Ti chu, adeh dia, conclave chairman pu koma, appeal kabol le. TTC ho koma, approval ipi pha. Hiche festival ho jong ibol uva, hichan gei tabang tabang hi suhtup angai e. Ti khat chu ngal khat, kabul gel khat chu kasei tin. Hung kikhom hon jong gel u tin. Hin vang chun, kasei ti khat, ngaidam din dam. Kam chi khat toh lah ve. Eiho hin 1956 a India government in aban aban a right a chom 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 in bol uva. Tua by latest a hi insung, inkote ho, Matet right na. Matet right hi tu ka pi na, chi ban a hung lai am dam. Tu pi na. Hung kibol bol le. Ai chi, Pindol upat neo jat langa tui chi vai le. I kisuh no det diu. Sei de tama tam. Kiningna de tama tam. I kiboina de tama tam. I chi lang jo chu jo tha lou vin. Government in recognize i bol na pau. Right ka hin, federalism hin ti kichi le. Kuki pa hi achi tho, achi tho thei jo de ti hi lunggel le na. Achuti lou nga lai le. Atua eiho ideology pa i gel pau a hichi lou diu vai le. Thingse lai sei diu vai le chun. Eiho chu atua tribe dang dang hon kon chi kei va hi. I pu i pa in kun na kivaipoh lou. Dictatorship te. Dictatorship na. Mi upa haosa kivaipoh chu. Democracy umlou, election umlou. Chuti chu jui mong mong di ti vai le chun. Lamkai thagak khat in. Phungbui thu isu, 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 isu lou ba. Phungbui te pa chu mi upa pen ahi ti va song jong i pu va ka he ta. Sa jong i tha va. Hon jong i sik pi ta va. Achu chei le te lang lai jui jui di vai le. Phungbui te pa chu, Kuki Inpi chu, President chu ama hi jing di chu. Ama thep thep lou ngai lou, a ho va vai ngai lou. Na, phungbui pa gui a, eiho hi nai chi di vai na. Ama chun, a noiya, a pum a chang jouse chu aman, a lhen khom a, executive a kisem de. Election jong thei lou ding. Ama thi a jong le chapa tahpen pan pu. A chapa tahpen pa thi ding jong le a tupa a tahpen pan a pu. Na. A di jara di chi le diu ta chu. Ahile hichi lang chu jo di kiti le. A tua i chen lau chu a mi leiset chunga largest democracy ti na. Indian kivaipoh dan pa hi. Hiche langa chu, i vet kit a ahile, ajou a chu, democracy le dictatorship chu, ui le mei toh. Boi a boi chu. Ahi ti kilhen to ba, eiho, phai sa vai le tu le ko ti hi. Tua i sei pau chu, u pau bui te pa chu, ama ti hi jeng in tin, ati ta jong le, a Kuki hi le hi lou le, tu song au chu hung boi nalai ti chu. Na, upa pen pa khu thua jong nun di, upa pen pa hi na jong kibu diu hi a. Ahile, a bui te pa lo hop lo thai pa lo hom kit nalai. Um lo ham na. Bui te sunga upa pen he tai su ko, bin a hop lo lai jong, ka dum kit nalai. Among chu ti condition au ti ta. Ung ka lo ma ho. Hia chu, ahi chi lang chu jot ding a kiti jong le, i thei lo. Tua eiho gel pa, ajo ai sei pau langa, thei ding a kiti jong le, a dei lo, um kit na. Ti chu hoi hoi le, ai pi na hi jong le, Indian democracy noi ai che noi ti chun. A Kuki jong chu, su sei to sei vang a state government, central government, ba na recognize di bol na ka du ya. A Kuki pa chu hi ding dol a ti um sa tei tei ding. A tribe deu jong siang ta ma ma hi dol a um tei tei ding. Chi festival lam khat i bol ni um le. Central leader ong khat, minister ong khat, chief guest ai ko ding. Manipur a CM pa jong yau sa tei tei ding. Any koi CM ani hi jong. State jong, center in jong. O, tunia kitho ho, kisei ho, kibol ho, choi, Thadou hoi ho ve. Thadou hoi hi min, Thadou ho tabang niam ho sunga, tribe 21 a um in, hiche ho jouse tena ko bu le, Kuki kiti e ve, iti hetna thei, i bol lo ngai e kati e. Min ni a, kasei khel u mai le. Ka gel dan in ka sei khel hi, a ja da ding hon sei khel in tin. Hiche inaugural function a khum khana a taona imanpi diuvin Pastor Khaulal Sutlhou ma chu kan ko. Psalm number 33, chang 12 lai in sim le te. A Pathen u Pakai hi Canaan mite chu anunnom ahiuve. Pakaiyin agoulo dinga alhendoh mite chu anom uve. Ibonchau chunga Pathen in phattheiboh tauvin. Van le vannoi leiset sema, keima ho eisem uva, kabonchauva ka Pau, ka Pathen, tuni hi Thadou family ahilouleh Thadou nam suhhat theina dinga lamkai pipu hon jong tuni nikho hin India capital Delhi muna program thupi tah in ahin gong un. Kipatna program a kona tuchan geiya boina umlouva neitol lhahsah jeh un nakoma kipa thu kaphong ahi. Tu jinga jong hitobang program hoitah nangin neimusah uva, phat khatna dinga chaidoh theina ho kanei uva tengle, mabana jong kalson be theina ho kanei thei jeh un Hallelujah tin Pa namin kathangvah e. Thumuna pang ding ho tengle program a loupi tah a panmun hin lo ding ho jong Lhagao a nangin dinpin lang Moses ho, Joshua te ho nadinpi a Israel nam mite ho chu gam jouse lah a mi mu nem pen hilou le, doksanga uma naloupina phongdoh hung hithei lou. Tuni a jong lamkai chairman, chuteng le secretary, chuteng le chulai a jingun ja uma pang mipi ho chengse hin nangma loupina hoina sah a kadoksang theina diuvin, hiche program a panmun hin lo ding ho jong Lhagao in nangin houlimpin lang insung khantouna ding le machal theina ding nangin mangcha dingin tia nakhut a lhan a kabonchau thakhel a ka Pakai Jesu Christa min pana Hepa nakoma kathum ahi. Amen. Amasapen tah a tuni seminar a Brief History of Thadou Tribe Council, Pu James Jamthong Haokip, President TTC India, aman sei dingin hin, hiche masanga chu Organizing Committee, TCOC a Secretary pa Pu Michael in phat chomcha khat eilah peh u pau minte. Khat hi themcha khat hung mo jep ta hi chu. Aban ban a cha ni tin, resource person pa, Pu Jamthong Haokip ma thu kati ging pai tin. Tuni hin pate ho tamtah, adeh seh in, Thadou thu isei uva ahile, masang lai, missionary nasatah a kana pan lai bang jing in, sei le jun hala, jun hala la jing in. Ahijongle, hiche jouse, ding chun tuni, jong vai gel diu, hung jouse, ka deisah khat chu. Thadou khat lou kho e ti hi, so kei hi, ahivangin, we are leaving something behind. Na, marketing hi, eiho hin, strategy nei ko hi. Very basic thing a gasei hi chu tuni arrangement bol ding, athai ve ding, ava ve ding ti ho hi, angaicha pi pen hi. Hiche Thadou ni toh sang ni ding ti uva isei doh ngam lou uva ahile. Hiche organization hung bol pou te ti pa chu adih in na, Pu Janglet sei chu. Hijeh chun, hiche adonsang ding organization chu aum teng le, acham lou hela Thadou chu kisei ding ahi. Na, hiche asei ding chu tuin khat le ni seh seh akihi poi. Hiche Thadou mouthpiece dinga chu TSH ho hi, TTC ho hi ahi. Sem phot phot le ni ho sung ki unity um phot phot hen lang hile, adang jouse chu democracy hi chun a consequence hung hi ding ahin. Na, hiche ho jal chun Kuki chu automatic a eihon boipi ko hi jong le hung che to inte. Ahivangin hiche ho delegation organization ho hi iti very basic a, na, ana thi ho chu iti sustainable ding ti pa jo hi practical ahin, a feasible ding pa jo hi tu conclave ahin. Seikhom u hitin, pate ho, officer lentah tah te ho, chule adang tamtah te ho jouse, hiche ho jouse hi, na, ilunggel u eima position, designation jeh a hi ipan a thei u ding hin Thadou dinga, iti pan thei u, manpower angaicha ho iti supply bol, iti bol le ding ti ho hi, ahi jeh chun, tuni hin, pate ho jousen, practically a hi, khangthah te ho hin na katong nom tauvin, hiche katong ding uva hin iti kipui diu ham. Na, cultural meet hong chu Thadou dopsangna khat hi bol inte ti tamtah isei khom diu ahi. Hijeh a chu very basic principle ho hi kisuh to te ti jeh a chu kinom ahin. Chule, jole, resource person ti talou dang dang mi hong tho intin, kitho nom intin. Chule, Pa Jamthong chu hung kigong intin, moderator pun chu la hin table hin, usher son hin bol intin, hiche chu lang aning a hung kihei intin, 20 minutes presentation ahi. Hiche chun Pa Janglet chu ahoulim sah te asei nei le, chairman pun, mipi ho chu nathip ta diu vo ti. Asuh asah ve chu mipi ho chu nathip ta diuvin, ama suh chun nading chun sei ding ahi tin na. Hiche tabang ho chu hung um, aum louna ding chun. Phat man dan hung khat kathim chu hitin. Hijeh chun, resource person ho jong chun, ahithei lang le discussion doh hin, ha focus in, ahinla ti bang chu ti chu kahin tin nom ahin. Toh kiban in, mi lun jo chun dinsah tamtah um jongle, tun chun, Pu Henkholen Chongloi, ama hi ahung lhungin, ama hi khatvei jong dindoh peh leu kipa um inte. Tule tua hi, Delhi a hi, Thadou speaking Kuki community group la dinga Kuki Inpi president ahi ama hi. Chule, hichu kahin phondoh ahin, ahin tou tin tan kipa um inte. Ama seh hilou in nehpi jong hung lhonin, tuni a hi popular hung hi lhom lheh mai thei in. Thadou ngailut jeh a, ahin nehpi toh hung kalsong ahi ti chu kahin phondoh ahin. Tun, moderator pu, amo phat piu tin, chulai hin discussion chu pan pei in uvin tin, chule i thu kichai chai na hin, ani khom chu, um na, sot behseh lou mai thei in brief history of TTC. TTC kiti masanga chu ipi ti ni kikou ham. Thadou Inpi hi kha vai le Thadou Council ham ipi ham ti a history mong mong chu ipi a ni kipan ham ti ho hi sei ding ahi na. Tu, minute 20 sunga chu sei ding ahin. Hiche hi eiho dinga jong jinlai kihin, ipi ti ham. Practice khat ahi tho, time management chu ama phat in kilo tin. Ama phat in kilo ding tou tau ding ahi. Kei hi senior paper ho la ding kahi pon, speech sa sa sei tho ho ka lut mai. Jongle, kahi, achom lam panga kan sei le dan te. Amasan Thadou Conclave Delhi 2015 Organizing Committee resource person ho le conclave delegate ho jouse ajana salam kahin bol e. Tunia namasang uva Thadou Council and Thadou Tribe Council hung kipat dan thusim chomcha a seithei dinga kaum jeh in Pathen kathangvah in, itoh kilhon chun anoiya bang hin ana leu hite. The history of Thadou Tribe Council, TTC, and leader from its inception. Amasatah in Thadou Tribe hi Indian Tribe Recognition, SRO 24774, Gazetted of India, Part 2, Section 3, No 316, A, New Delhi, dated 29 October 1956 noiya tribe hina ana neite ihiuve ti hi kahin phongdoh nom in ahi. Chule hitobang ma chun Burma and Myanmar a jong nam khat, tribe khat hina chang a ihiuve. Thadou Tribe Council ahung hitoh kilhon in Thadou Council ana phutdoh hi, hiche anoiya ho hi ana hiuve. Number khatna, hiche council hung kiphutdoh nikho le phat sung chu date 19 lha 10, 1957 nikho ahi. Hiche council hin phutdoh lamkai ho chu anoiya min chom ho hi ana hiuve. Pu Letkhoseh Kipgen, Pu Lunne Sitlhou, Pu Lalseh Kipgen, Pu Paolen Haokip. Second a hung ding ho chu Pu Mangthong Haokip, Pu Thangkhopao Kipgen, Pu Paokham Haokip, Pu J Sitlhou. Hiche pute lamkai ho hin President, Chairman ti um chom louvin Thadou Council chu aum un ahi. Aphat hung kitol tol in 1970, 1971 phat lai hin Pu Paokhoseh Kipgen lamkaina noiya Council hi hatah in ahung hat thei tan ahi. Pu Paokhoseh Kipgen hi Council Chairman jong ahitan, Chairman masapen jong ahi. Ama hin 1971, 1971 phat sunga pat chun 1976 chan ana kon ahi. Pu Henkholen phat sung hin Chairman hitalouvin President tin ahung kikhel tan ahi. Pu Henkholen President TTC 1977, 1981. Pu Paokhoseh Haokip President TTC 1982, 1991. Nivei channa ana pu kit in Pu Henkholen in. Pu Henkholen Sitlhou President TTC 1992, 1994. Vice President chu kit ana hitan ahi. Pu Seilam Sitlhou President TTC 1995, 1997, Vice President chu kit ana kit tan ahi. Pu Jamie Jangkhoman Haokip President TTC 1998, 2003, 2004 hi mi ana kin be tapon ahi. Apu um tapon ahi. Pu Denmang Haokip President TTC 2005, 2007, Vice President kit ana hi. Pu Ginkhomang Haokip TTC 2008, 2009, Vice President kit mama ana hi. Pu Denmang Haokip President TTC 2011, 2012, Vice President kit mama ahi. Pu James YT Thadou President TTC, TT kaitan 2013, 2016 chan ahi. Vice President Pu Lalkholen Singson, Secretary Pu Thangtinlin ahi. Thadou Tribe Council Churachandpur District Chairman Pu Seikhopao Kipgen, Secretary Pu Denmang Kipgen. Thadou Tribe Council Chandel District Chairman Pu Tongpu Kipgen, Secretary Pu Somang Lupo. Thadou Tribe Council Sadar Hills District Chairman Pu Thangkam Sitlhou, Secretary Pu Hethang Thadou. Thadou Tribe Council Imphal District Chairman Pu Yamkholun Haokip, Secretary Pu Bright Hopu Haokip. Thadou Tribe Council General Headquarter, President Pu James YT Thadou, Vice President Pu Lalkholen Singson, Vice President Pu Lamkhoian Kipgen, General Secretary Pu Thangtinlen Haokip, Speaker Pu Paokhosei Kipgen, Finance Secretary Pu Lamkhoian Kipgen, Custom and Culture Pu Kongpu Kipgen, Treasurer Pu Limkhomang Kipgen, Information Secretary Pu Paolen Haokip, Nembol Pu Henmang Haokip. Thadou Tribe Council sunga hahsatna ho. Kuki pom them lou jeh un hahsatna le jachatna aum jin e. Paisa dinmun a hahsatna aum jin e. Phungthu changthu a pomdan dihlou aum jeh in hahsatna aum jin e. Thadou Tribe Council in office building akinei lou jeh in hahsatna aum jin e. Thadou pao tho a Thadou culture custom jui ho mama Thadou dia apan jeh in hahsatna aum jin e. Six na, Thadou nam sunga MP, MLA, MDC officer ho Thadou ngaisah nom aum lou jeh un hahsatna aum jin e. Sagina, akamchang a Thadou thusei a atoh teng le Kuki min bou a tong ho jeh in hahsatna aum jin e. Eight-na, Thadou dinga sum le pai toh nom mi alhom jeh in hahsatna aum jin e. Kona Thadou ngailu changse jong akipankhom thei lou jeh in hahsatna aum jin e. 10-na, Thadou dinga kipedoh mi alhom jeh in hahsatna aum jin e. Akiboldoh ho thu themkhat kahin sun e. Thadou Tribe Council in atohdoh ho. Churachandpur District sunga date 23/10/1980 kum in Churachandpur TTC aum e, ana kihongdoh e. Date 7/11/1986 in Kundupuri Koite muna seminar ana kiboldoh in ahi. Date 17 lha 9 1993 in Motbung khosunga Thadou nam lhasam tah a um chu suhhatna le seminar ana kibol e. Date 25/10/1996 in Motbung vangkho a Zomi lamkai ho jouse toh meeting ana kinei khom e. Date 2 lha 2 1997 in Circuit House muna unau tribe dang ho toh get together ana kimang khom in ahi. Date 22/11/1990 kum in Kolgam Nampalong muna seminar le kihoukhomna ana um e. Date 19, 20 December 2013 in Tamu Myanmar IBC Hall a seminar ana kinei e. Date 31/12/2008 nikhon Tamu Myanmar a Chavang Kut ana kimang e. Hichu kahin simna ahi. Hi som jong chu, hin lou jong le, seidoh themkhat kanei jin. Thadou nam ihat thei lou nau hi ajeh, a cause, ipi ham iti ahile. Bible in tahsan vanga ana toh bei chu athisa ahi. Thadou nam ihiuva, ana itoh lou diuva chu, hat lou ihi ne. Hijeh chun tuna hi ana itoh lou theina diuva chu, tu chunga hi pan phatah tah a ilah diuvin kadei in, chuteng le, nalekha sukha nu jong hi kadei lou khat um in, mun khat a chun kei min hi James YT Thadou, chuchu tuia min jong nan phan hung ve. Mun khat in, Haokip nei ti ve. Haokip kai lou chu Thadou nei ti ve. Ajeh chu Paite hon Paite, Simte, YP kisut chu, eiho jong Thadou kisut tah tah na. Ipi ham, Kipgen, Sitlou, Haokip, Guite. Tu kan la sut lou te, apet lang hin kikoi tang uva e siam khat, e lam khat, ipi ham khat. Chuteng chun ajona chu Thadou, Thadou ti lou chun hat ta. Chuteng le, kaloipa min khu Vice President ahi. Hilai hoilang khat chu kala na le, Chairman nei ti kahe na. Song su bol hi ko. Anu chu. Ya chu, sipit silam hin nei lang, i chu he diu he, i chan chu ka tan. Ahilouleh Kuki pom them lou jeh, ahilouleh MLA, MP ho khohsah lou, ahilouleh Thadou pao tho hon Kuki min a natong gam ta, ti ho tabang chu. Jao ta Pu President chu khatvei hung dingdoh kit hen lang mipin khat le ni question bol nom ma le group discussion chomkhat ga bol le hung kipa um inte. Hichea kona chu ipi problem ham, ipi lampi a solve bol thei ham. Achomcha discussion ga bol inte. Pom them lou ti chu ipi nati na, apao chu kahe chen ti hi. Pom them lou ti hi, Kuki, tribe dang ho toh, ito khom uva, tribe dang ho toh, ichi khom thei lou chun Kuki pom dan chu hung hi e. Tachu Thadou ho seh seh Kuki ma pom, apom ahi a chu. Thadou lam, Kuki lamkai ho chu Thadou ho ngen ahi a chu na. Hia chu hahsatna tamtah kikoi. Pom them lou nati chu Thadou context a nasei ham le tribe dang ho toh aboncha inclusive context a nasei ham? Thadou context a kasei e. Tribe dang ho toh Kuki hi tha ding le chuchu pom dan them ahi. Thadou context a nasei a, Thadou ho chun Kuki pom them lou na chu eihil chen le chun kadei. Thadou hon Kuki ipom them lou nau chu. Thadou sunga phungkhai sese Kuki Inpi a pan uva, KKK so a pan uva. Chuteng le, tribe dang hung lut talou va. Thadou ho seh seh chun Kuki chu ipom jeh uva chu. Ehan le. Kei hi Lamkhokai Chongloi, Haflong Songpi lang a sama kona kong hin, tuchung conflict committee member khat a mi pansah in. Tua kaga seidoh nom hi min bana Thadou kisut pa hi. Eiho Assam gam chun, 1886 AD a konin, Thadou Institution of Thadou Mouzadar ti British ten eina chepi uve. Chun min bana hin Thangum hon jong Thadou asun uve. Lenthang hon jong Thadou asun uve. Tun kapa chu Seingul Chongloi hi, Seingul Thadou asun. Chun Thanggou Thadou, ama chu Lenthang ahi. Tongkhojam Thadou. Tuchan geiya keiho Autonomous Sixth Schedule Council khun Tongkhojam Thadou asun teitei nalai uvin ahi. Ama chu Lenthang ahi. Chun Lelkhosei Thadou, chu ama chu Thangum ahi. Hita chu Palung Thadou, ama chu Khongjeng ahi. Min jouse hi, min bana hi, Thadou ana sun ahi. Ahile, hiche ipi ham anohna um a, tua hi min bana Thadou a kisut pa hi ibola ingah u hitam. Assam gam a keiho pen masang, phat lui lai, ol lui lai, India independent masang a kona hita chu ana um uva ahi. Tun keiho chapang kahi lai 1970s vel in jong, ivet le mi chun min bana Thadou asut cheh u. Ahile tua hi, ipi problem um a, min bana Thadou kisut pa hi, ihin lahdoh thei nom ti hi, khat neihin chen thei dem pu. Pa hi. Hiche hi, Thadou kah lhah na chu phungkhai ahin thudoh ahi. Hiche phungkhai ahin thudoh phat uva chu, phungkhai sese chu, example, Haokip sese chu Haokip ma hung lut ta. Haokip ma kahung lut jeh uva chu, phung chu hung kikhohsah ta. Hiche phung hung kikhohsah phat na chu Haokip James Tha, kiti a kisun ahi tan e. Hia chu, inkote ho khun, Thanglenpao Paite, Lamkhanpao Paite, tia kijih le chi. Eiho chun, a tribe kisut sanga chu, phung kisut chu, loupi jo dan a ilah lou ahi. Ingailut jeh u, inei u te na. Ale. Haokip kisut hihen lang, Sitlhou kisut hihen lang, ipi chu te. Achi a Thadou kisut lou khel khel dia chu ngailutna lhasam a, ahilou le Thadou kisut dia chu ngailutna khangtou dia ham. Tua nangin Haokip na kisut lou a, Thadou na kisut chu, ipi, hoilai tah a chu kikhen a, ama thana ding ipi um ham. Ibon uva hi, ingailut soh kei uva Thadou, ingailut soh kei uva Thadou na chu itoh soh kei uva ahile, Haokip kisut jong le hon a ho poi. Ingailut lou jeh uva, lit lam banga, Kuki thu sin hilou Kuki hiu. Kha chungset na kha ihi jeh uva chu, Thadou kisut sut kei phat le, Thadou te, Thadou te ti chu, anam a, ami tamtah in asei kei ma chu ihah lou diu ahi ti hi, kei mudan ahi. Hia chu Sitlhou, tun nangin, Sitlhou nakisut na hile, koiman Thadou nati lou chu, nache chena chu Sitlhou pa hung, tua hi James Thadou, a condemn ho jong chun, ei, Thadou pa hung, Thadou pa hung, Pathen thangvah in kati chu. TTC hi committee khoh tah ahin Thadou te a dinga. Tuhin problem ijat ham nahung bol ham. Problem solve na dinga TTC hin ipi bol ham. Tengle TTC na role u ipi ham. Na role chet u chu ipi ham tengle tua problem na face ho chu solve na dinga ipi nabol ham. TTC in ka role u chu Thadou nam hi tua hi ihetthem lou jeh uva chu kahe ti vang a ihetthem lou lai jeh uva chu seminar chepi a phat tah tah detail tah a sei ding. Aphung thu jongle Thadou hinau chu phat tah tah a sut ding. Identity chu. Chu ha di kati le. Anina, hahsatna problem ho hi, sum le pai thu hi kagel dan u ahi. Tua hi Thadou officer MLA ho hi ipi lo ding ham tile, Thadou pao atho uva, Thadou dinga fund ima ape nom lou jeh uva chu Thadou ngailu chacha hi MLA officer lai hi tun ho hi kamu te. Hiche a TTC, Pu James in sei ma bang in. Kavet dan in, hiche a Pu Kammang in sei, nangho chu kana ngai in ahile. Recommendation iti, recommendation chu tuna hi, hiche TTC conclave hi, mandate legitimacy umlou ham. Hichu khat a question kabol nom. Ajeh chu, tuna recommendation to whom we should recommend. Hiche recommendation koi koma ibol ding ham. Tuna declaration ipi, isei jouse declaration um thei lou ding ham. Chuteng le, tuna recommend ibol uva koi koma recommend ibol ding ham. TTC chu tuna legitimate lou ham. Hiche chu kasei, kadoh nom le, hiche chu, thil ijakai in bol diu hi tuna hi. Recommendation in bol kit uva le, koi ho, tuni TTC chu mandate hilou ham, ahilou legitimate anei lou ham. Hiche pet tai chu hi, tuni ijat jou lou na, recommend khat hoilai a ibol, ning khat a ibol kit diu va ahile. Tuna ikihou na legitimacy aum lou va ahile. Phatchom behseh kiti le, iti ti ham, ikhat lou in kamu, hiche khat, hiche. Delhi hi who authorized them? Koi chapang ho na kichep ma, tia chu thu um thei hi ya chu, ro lama chu kama kon ho Belgium le. TSA headquarter ho chun, Motbung a chu toukhom uva, 2nd May 2015 a chu, resolution number 4 a chu. Hiche TSA kihounau lungna number 4 dungjuia chu, Thadou Conclave Delhi um hen, September hi hen, amun Delhi hi hen, Organizing Committee amaho hi hen, ti chu kilung le. Hiche dungjuia chu, chi in toukhom kit tai. Itoukhompi tah jeh uva chu, Conclave lamkai neo chapang chacha hijongle, ni ni kichai teng le, amaho thip chu apa ma kisan. Recommendation bol ti ti chu kan gel. Ahile, tua mu in in doh banga chu, recommend, khatna chu conclave hi legitimacy, authorization, empowerment chu na nei uvem nei uvem ti pa chu hile. Keiho chu TTC toh TSA in organizing committee a eikhun doh diuva chu, to large extent, we are authorized to organize this function. Na, anina a chu, hiche hi TTC or TSA ho bol hilou a chu. Thadou Conclave Organizing Committee ho bol ahi a chu. Akeiho hi, chapang jaja hin, institution jong kahi pouvin, just one time affair bou kahiuvin, institution kahi lou jeh uva chu, keiho Delhi Declaration tia chu, kabol ngam lou, kabol thei lou ahi. Hijeh a chu kabol thei lou jongle, itoukhom nau hi, apamai louna dinga chu, thulhut khat, recommendation khat beh chu nei ute, ti. Koi koma ong, TTC koma. Koi koma ong, TSA koma. Amaho koma kilhut hen lang hile, amaho hung tou khom un tin, gel khom un tin, chapang ho recommendation hi san peh diu ham, san peh lou diu ham, modify bol diu ham, ti chu amaho hung gel ta un tin. Chuchu hi, ajeh chu tuna Thadou Conclave a delegate ho ivet na le, we don't encompass entire Thadou tribe in. Thadou tribe ma dinga chu, Thadou clan sunga, Thadou tribe sunga 30 clan um in, one recognize. 30 clan, 32, sorry. 32 clan head ho jong chu, head jong kou di dol tai. Thadou haosa ho jong kou di dol tai. Officer tamtah jong kou di dol tai. TTC ex office bearer ho jong kou di dol tai. TSF ex office bearer ho, hard sufferers ho, long sufferers ho. Ati ho jong, amo lim so ho jong, ichan khan pana hetpehna jong nei di dol tai. Ti ho ivet na le, oi, di chu ke a kilou lou. Thil khat mo bol chop ding le hen, oi, mo jong chu ke lou hen. Tua hi cha nei leng, oi, oi, lou le thei ding, cha ka nei lou ya, oi, oi, lou le thei ding ta mo ti la. Na, when something is born, then we can comment. But when there's no thing to comment, there is nothing to comment. Thil khat ibol ji ba chu, alhasam na jong, oi na jong chu um thei. Conclave kibol ji a chu, a weakness jong, a strength jong um in ti. Ajeh a chu, thil sei sei, kipa um in. Tua chu, now, apart from that, the kind of general announcement na kasei nom chu, tua hi, time management te jong, kama sami no jong na la sam di ko ti ne. Ijani a chu Mizoram House a 4 PM a meeting ti uva, 3:30 a pung ta. Tuni a jong, pung kha advance a. Just ti kan. Tua hi 20 minutes, resource person an sei ding, 20 minutes chu followed by 40 minutes group discussion. Hiche tou teng le topic wise a recommendation um nam um lou nam sei ding. Tua khan tua hi Pu Damthong in, Pu Damthong ho kiti lou ta, tua pana. Tua pana Pu Damthong ho kiti le salam kasa na. Pu Damthong kha lou. Aman, phot phot ta. Thu eisei pe tauvin. Ama topic sunga hi, ipi recommendation ibol thei u ham, ti igel diu, topic wise a, kei gel a chu, Thadou Tribe Council hi, confines to Manipur State only tia kagel in, ikithet-thang tauvin, Pathen lungset in, lamdang a um soso tauvin. Hia chu TTC hin, a founder fathers ho chun, TTC hi for Thadous of Manipur dinga bou ana gol ham jong chu kaginchat ahi. Ahile tunia hi muntina kithet-thang tah jeh uva chu, Roman Catholic ho kivaipoh banga, Pope um banga hi, apex body khat Thadou tribe te um thei ham. TTC hi nomenclature hi, modify bol uva pha ham, ti chu kei gel ham. Thank you. Chuan, lamkai ho list a bena lah chu, hiche sunga um tapoi ati sunga chu, Oipu Seiko Lamdei principal pa le ken ana pu lhon ahin. Any Kuki tribe recognition lai chu ahin. Chulai tah chu keihon nasatah fight kana bol ti chu record na ana koi thei. Ani channa chu Thadou atam e, atam e ti uvin. Thadou tribe boina pen hoiya Oipu nadoh chu ipi ham tia ahile. TTC lhahsamna pen chu ipi ham tia ahile. Phungthu sutna hi TTC umdan a ikoi. Thadou Tribe Council in phungthu nasut lai seuva, eitia kikhang lou, kikhang tou lou ve ti het ngai. Tribe ihiuva atam pen te hile, i identity, i right, assert bol le. Kuki Inpi chungchang a tuchung bon themkhat nahung paodoh le. Tribe dang toh, ipi ham joint effort ima nabol jong aumpon ahi. Tuni geiya phungthu sutna bou Thadou tribe umdan in um, hiche i weakness pen ahi. Hia chu iti jong kisut kha thei lou ding. Ahinla, ihet diu chu, eiho jouse Thadou speaking ho jouse chu, ucha hiuve ti sumil lou ding, alen aneo sut talou ding ahi. Hiche chu isut ibol lai seuva, ikhan lou ding. Hia chu, Thadou Tribe Council hat ahi ti uva ahile. Koi koi chu Thadou ham tia hol ngai talou ahitai. Hol lou, ihol talou ding. Ibol diu chu ipi ham tile, tuchung movement ho bang chu ijao diu chu. Keiho Thadou tribe in jong ka support uve, ahile ka oppose uve. Government kona lekha ipi ding chi bol a imo tou tou a phung thu sese isuh a. Chi weakness pen. Ka kipah. 1956 ma chu India government in Thadou kiti chu ina het lou hitan. Chuteng le, ami jat a sim teng a jong population a jong mi ho phalal hi pouvin, chuteng le chondan neite, chondan kitup-te, chondan kichehte, culture neite ihiuvin, chuteng le jat pon jong tampi neiuvin. Hiche a chu, ipi jeh a Thadou kihi a, tribe certificate ilah teng jongle Thadou tribe certificate kilah a, hichan gei dinmun lom lom chu kiding ta a, koima noise thei dinga jong kium talou a, ipi jeh a chu, koi ikichat uva, koi chun ipi hin sei hen iti uva, Thadou kiti hi isei ngam lou ahi dem ti hi na ngaidan hi pu hin sei le chun kipa um inte. Hiva hi adeh hun jong hilou. Adeh a Thadou sunga pu tampen chu Haokip ho le Kipgen ho ahi. Abana Chongloi, Hangsing, Sitlhou ho ahi. Hicheng sese chu ihinau chu idalhah uva, Kuki langa chu, ha le a le uva, ajo jona, pon jong hi Kuki pon in ti uva. Culture custom jong hi Kuki culture custom in ti doh, got ti uva chu, ha, follow me. Pu Sidong in abona seisoh kei tan. Hi, a intention chu adih mama jengin, ama nung getna chun kadong kit in, ama chun Thadou hon ahap lou jeh u ahi ti. Tunia amaho sese ipankhom uva TTC chu hoitah a form uva ahijongle, ahat lang langa chete ahiuvin, hichu min eibel diu hin silent ati ho jouse jong chun. Hijeh a chu thi iti isem phat diu ham ti lang pang joh hi kiha sei le ipi ti dem, TTC chu composition itobang ham, election ipi ti kibol ham, koi koi pang thei ham, branch ijat nei ham, kiti ho lang pang ho hi tuni hin kisei toh hen lang, koi koi hi tunia hung khom ho lai pang thei ham ti jong kisei le ipi ti lung na gel lam chu chu kei ngaidan ahi, kakipah e. Kipa um e, jangtah Pu President, question ho tamtah nan don jeh in kipa um e. Achaina a, hiche chungchang thu a, TTC hon problem aseina ho chu ihesoh kei uvin. Cha ngaidan hung kipe ho chu hi ahile, phung thu, chang thu behseh a kona, Thadou tribe pumpa hi bol talou ding. Ateng le Thadou identity ha khohsah ding. Ateng le, Thadou hon, Thadou tribe sunga ho chun Thadou tribe hina natoh chu kitoh taute ti chu. Lunggel ngaidan hung phongdoh thei ho tamtah lah a chu thum kahin seidoh ahi. Kipa um. Tuna ban in 20 minutes mama bou hiding ahin. Thadou Cultural Festival, Miss Kimboi Haokip. Oh, Miss Kimboi Thadou. Amasapen in ja umtah, tuni nikho dinga resource person ho ahin, chuteng le Reverend Doctor ho ahin, mun chom chom a kona delegates, district chom chom a kona, state chom chom a kona, hung kalsong ho, chuteng le chulai Delhi khopi muna, nu le pa te ho angailu a, Thadou a dinga thingam jouse hung ahi ti heuvin, naboncha chung uva, namai uva, neocha Thadou Cultural Festival thu simdoh thei dinga phat pha kamu jeh in Pathen ithangvah uvin ahi. Chuteng le, hibang thuboi laiya, adeh a Manipur gamsunga thuboi laiya, Chandel district a jong landslide, mudslide, ipi tamtah um laiya, hitobang thil lungkot tamtah jong um laiya, amun amun a boina um laiya. Kingailu tah a chulai muna, itha u in to uva, isum le pai u in to khom uva. Hiche Thadou thu seikhom dinga ihung kalsong jeh uvin, Pathen in ingailut nau hi dangin, hijeh a chu Pakai apha ibol a isap lou diu ham na. Kasam u te na. Force vang ahipoi, koi tabang asam nom jouse. Pathen in phat pha ipeh jeh uva chu Pakai apha ibol a isap ta diu ham. Pakai apha. Pha jouse. God is good. All the time. God is good. Hallelujah. Amen. Pakai apha. Pha jouse. Ading ngap jouse. Force vang ahi. jouse, minute 2 lei lei a ding ta diu te. Bol song ahi poi koi tabang a ding ho jouse. Tua hi action khat i bol. Akipai doh teng le, ai no, sorry. Akipai doh teng le. I chot mit chu chu na. Iti chot mit bang ga tho ta diu te. Now we have three actions. Na, we have to perform simultaneously at the same time. Na, hiche action thum chu. Thakhat a one, two, three kan ti ahile, athum a i bol khom diu hi o. I kigen nau vang? Are you ready, Pu Sinlou? Yes. Pu Kam Chairman, na kigen ta? Yeah. Ahile, one, two, three kati le, athum a i bol khom diu hi o, action thum chu. Spider web, sutheng na na, aban teng le, to tia. Tui ha, na, on bol ding, second bang chu, chot bet ding hi. Ahile, one, two, three, start! Yeah. Sit down. Kipah lheh jenge, kipah lheh jenge. Kit khat ahung jui ahile, eiho Thadou chaten, hitabang chu i bol mo hi poi, ibola i bol lou ham ti lunggel na jeh chun, TCOC, Thadou Conclave Organizing Committee hon, hiche tabang Thadou Cultural Meet or Thadou Cultural Festival chu kimang hen lang hile, mi jousen hethem intin, mi jouse kingailun te ti gelna jal chun, themcha khat draft ahin bol in, hiche chu keima toh hin simlhah maimai ding ahi bouve. Thadou Cultural Festival 2016. Akhatna a, Thadou tribe hi Government of India hetpehna ahi. Thadou hi tona pat a nam min khat ahin, hichu Burma le India a ana cheng uve. Thadou te hi Burma jong tribe recognized khat ana hin, hiche chu reference number 427, Thadou code number 135 tin akihen ahi na. Chuteng le Thadou te hi Government of India in President notification under Article number 342 of the Indian Constitution, vide the Scheduled Caste and Scheduled Tribes list, order notification number SRO 2477A, Ministry of Law and Home Affairs, Government of India, dated 29 October 1956 at New Delhi in respect of the state of Manipur, dungjuiya tribe khat a eina hetpeh tauve. Hiche toh kilhon chun, Thadou tribe lamkai ten toh ding tham ding ho chu ahin tol tauvin ahi. Thadou Tribe Council, Thadou Kuki Literature Society, Thadou Students Association, Thadou Youth Association, extra tundoh ahitai. Adang natoh tampi jong lamkai hon genthei hahsa pumin ahin tol lhon ahi. Anina a, Thadou Tribe Council hi kinepna bangin atoigut poi. Hinla, kum 60 jouva, kum 60 jouva inung vet le Thadou Tribe sunga machalna ho hi deibang ahi jou poi. Thadou Tribe kongpi sung ahilouleh apo a konin akilotling jinge. Kongpi sunga gou kikoi ho jong ajamdoh loi le agudoh a um loi aumtai. Thil le lo jong tampi lamdoh koitup ding ngaitona umlou abange. Sangah le keipi hoa kona igou ho vetup ding le punsah ding koima ana um talou ibang tauve. Tunin sopi dang ho nung idel tauvin. Tunia Thadou kahi, kachonna hiche ahi, kapao hi Thadou pao ahi, tia seidoh ngamlou akitam tai. Athumna, Thadou tribe sunga kilotoh ding. Huipi hattah nunlai ahin, Thadou tribe ten jong kithahsemna din tohgon phatah neitau hite. Thadou tribe hatna dinga tohgon tampi ho hi achomlamin gaveu hite. Akhatna, Thadou tribe pom jouse thua information ho hi koitup ding, statistical compilation of basic facts. Anina a, Thadou tribe sunga clans ho, hin sim lheh vang jeng ina, kasim khel um jongle ngaidam inlang. Guite, Doungel, Sitlhou, Singsit, Kipgen, Haokip, Chongloi, Hangsing, Touthang, Lotjem, Haolai, Tuboi, Saum, Kolhou, Lupho, Lupheng, Misao, Mate, Baite, Lhungdim, Ngailut, Kilong, Insun, Jongpe, Lunkim, Lenthang, Thangneo, Changsan, Thangum, Kongthang, Singson. Koi tabang, ajao lou nom kha jongle lou mo. Ha? Tuboi. Angana hin, Thadou Cultural Festival 2016. Thadou Cultural Festival 2016 hi achom lamin akibol ding dan kape kit u hite. Chi deidan kisun la mai mai hi bou o. Akhatna a, chonna ho le thil ho vetsahna kin hiding, gollui lam, la, thil ho tahdoh ding. Aban teng le, anina a chun, nikho ni hiding, atekahna a chu, ani khatna a hi thu ahilouleh thil lui ho vetsahna, ani ni nikho a hi maban gelkhomna ho chu um intin. Hiche hi, nikho hi, ni li kathei poi, ni nga kathei poi, ahung hi ding tahtah teng le, akibol ding item dungjuia chu, ni sagi kathei poi, ahilouleh ni 10 kathei poi, hiche chu, hung hi nalai ding, hiche hi idea apotna ding hoa, hung kisei ahin. Chuteng le athumna a, committee tundoh ding, committee ijat ham khat tundoh ngai jeng. General Committee, Music Committee, Equipments Committee, Souvenir Committee, Finance Committee, Maize Committee, Function Committee, Publicity Committee, et cetera. Headquarter TTC and Headquarter TSA vetsuina noiya bol ding conclave in idei jule. TTC, TSA ten Thadou tribe ngailu jouse koukhom hen lang tohgon hi pan tauhen. Chuteng le agupna hin Thadou Cultural Festival 2016 dinga committee tundoh ding. Achunga point nga athumna committee kisei ho toh ding ho achom lamin sei ute. Akhatna General Committee, tekahna mi sagi hiding, representative from TTC, TSA, haosa, social workers, officers, et cetera. Atoh diu chu, committee dangse avetsui diu, akithopi diu, thukhoh um le aseitoh diu ahi. Anina Music Committee mi sagi ma hintin, gollui la ho le lam ho asa ahilouleh avetsah diu ahi. Solo, duet, group ma eivetsah diu ahi. Dress and instruments jong gollui thil ho aman diu. Athumna a Equipments Committee mi sagi ma hintin, Music Committee hon aman diu thil ho achop khom diu, asemthu diu, achoh diu, chule Music Committee ho apehdoh loi diu. Alina Souvenir Committee mi sagi ma hintin, advisor, editor and five members with different assignment. Chuteng le angana Finance Committee mi sagi ma hintin, prepare amount abol diu chu, prepare budget, issue receipts, transparency and updates. Aban teng le Maize Committee mi sagi ma hintin, amahon abol organize light refreshment and public feast to cardholders. Aban teng le asagina hin Function Committee mi sagi ma hintin, invite VIPs, speakers, arrange gifts, issue invitation letters to delegates, local arrangements, select ushers, sound system, decoration, et cetera. Again, Publicity Committee mi sagi ma hintin, atoh diu chu advertisement and publications in newspapers, printing invitation letters and delivering the same to VIPs, chief guests, delegates, workers, et cetera. Asagina, kaseina hitan, broad time frame for Thadou Cultural Festival 2016. Akhatna chun, September 2015, Delhi Conclave recommendation to Headquarter TTC TSA. Chuteng le anina chun, October 2015, adoption by Headquarter TTC and Headquarter TSA with venue, dates, et cetera. Athumna, November 2015, sanctioned by all stakeholders and sponsors. Anina, December 2015, activation of all Thadou Cultural Festival Committees. Achaina, April 2016 hi celebration of Thadou Cultural Festival 2016. Hiche chu hi, kei hin simdoh thei chan. Kei sa hung kidoh le vang chu kei vang jo don ko dingin. Ka kibol kai. Adon ko ding chu la ho dom ki ho men. Hiche question hung kidoh ding le lungset pen. Lamkai lam ho chu ready. Kei sa dom ko chu kipa min. Oi, Pi Kimboi. Ka ding ten lang nang jong. Pi kati chu, tehse kati na hi po. Jabol na hi e. Question khat le ni. Adong nom le ga dong u hitin, ama seh seh lou, conclave committee teng le, adang hon jong, adonbut thei ding donbut u hitin, question hi, i topic mu toh kitoh in, constructive min dong u hitin, chomcha cha ahi mi thei lampi dong u hite ti chu kan sei lou nom. Hello, question behseh jong hilou, khat, ju langa pana doubt nei khat chu, khat sei chu. Chu langa ipi jongle tu chunga conclave a isei lha jouse hi, recommendation hi ti pa cha formality to. Hiche lai a isei u hi, ita si se ba, a value lou to, chu chu hilou ti, hilou ti, i chu i ti u ahin, hijongle direct a hilou ding, hiche hi, recommendation chu formality a ibol u le, khatvei, hun langa TTC General Assembly, khat a kou ding, cha chu, body scheme a chu, legal body, chu ahi. Hiche chule, ahi chu ana heti bou hitin, TTC hung jao a, TSA hung jao a, ipi jeh a chu recommendation kisol bou, ipa chu confuse lou diu a. Chulanga hi tunia hi conclave a kikhop u hin, tua isei jouse hi, kasei banga chu chi ti u ahi, ipa chu, doubt nei lou diu a, avel a kan sei kit hin. Tin chule, tua pa chu recommendation a isol diu hin, tua chu question behseh ahipoi, committee joh chu, themkhat chu ilhendoh thei u ham. Chong chu ilhendoh teng u le, recommendation ibol teng u le, approval la jou teng u le, implement chi. Pa chu. Tua chu, chau ba, committee ti pa chu seidoh tauvin chia mi di ho chu sei thei u, sei thei lou ham, lou le chong chu, wala sei dai um sa diu ham ti pa chu. Pa chu neo cha khat kan bol e. Jong recommendation jong, recommendation ti jong, ati thei u hilou le. Question jong ati thei u, nangho te le jong sei thei u. Kei a, amasa pen a kei Kangdam khou hin, Thadou Youth Association a pat a, representative a kei. Tua kahin doh nom pen hi a le, Thadou Cultural Festival kiti a le, festival khat hitan, amin ipi ham. Chu amasa pen a ngai. Ajeh chu Thadou Cultural Festival kiti chu, eihon tuni Thadou Conclave kiti tabang hilou a le, Freshers Meet iti tabang chu hithei lou le, festival kiti te chu le, historically related hi, hijep ngai lou ham kati. Historical related hi ti teng chu le, themkhat research committee themkhat um uva, history background themkhat i kholsah jep uva. Tekhen a chu, for example, Thadou te chun chon in abol uve, chon ho bang chu, eihon tua, festival langa i gon cho thei diu ham. Jia chu chi bol jong, amin chu Thadou Culture Festival ti sanga chu Thadou, eiho historical related khat chu iman uva pha ham. Ateng le, chung chona chu, a reason chu, eiho cultural festival iti uva, imo bol sanga chu, tekhen a chu, gal joni ko ham khat, ahilou le, Chawang Kut, eiho post harvest festival ti bang uva ko, a reason khat chu, um thei ham, tin kan doh nom e, kipah e. Hiche chu Thadou te festival hi tutu hi Manipur in recognize abol chu Chavang Kut ana kiti. Na, Chavang Kut chu bypass bol a, athah khat semdoh a, min khat Thadou min khat kutsah a, chu recognize del ding ti ham, ti hen lang le. Na, chuchong chu hidih lou maithei. Ahivangin tu dinmun a hi paper sim nun. Kisuhhalna khat, Thadou ho sese hin puikhom kitna ding khat. Na ding a chun, hiche cultural meet hi angai e ti hi, moderator pun agel thei ahile, hiche hi, Recommendation chu phatsa ahin, hiche hi workout hin bol ding chu TTC, TSA chule amahon pha sasa core committee asem dungjui uva, amin hihen lang, ipi jongle piu tin, phat akilo tan chule bu jong hi ready tan, hiche chun bine, indi lang mano jo tin, ti chu ra te kilo ne. Thadou Cultural Festival kiti le, Thadou te in festival jat chom chom akinei in na. Hiche Thadou Cultural Festival kiti phat le ni khat ni ni bou jong hilou mai thei. Ni nga lou jong hi mai thei. Hiche sunga chu festival ho jouse chu man ding ti idea chu ahi. Ta chu ipi hile idea pa chu in pudoh hi in. Aning akah ho chu, eihon committee recommend abol a, TTC le TSA le adang dang ho chun aning akah chu workout ahin bol ding, ta chu stakeholder ho jouse toh consultation ta chun nei an bol ding chu, japa sei pon ta he chu kan ka sei ta he kipah e. Thadou Cultural Festival thu hung kisei lona chu, festival khat ibol uva ahile, i culture ho, i tradition ho, i identity ho uphold akibol thei e. Chuchu khat ahin, ateng le, ani channa a chu tribe dang ho, i sopiu tribe dang ho toh relation jong semphatna na pang thei e. Hiche teni jeh point tamtah um e, ahinla thupi pen chu hiche teni jeh a chu cultural festival lunggel chu hung kondoh ahi. Lunggel jat chom chom isei uvin, achaina langa chun man ding man lou ding lam chu ihaimil tauvin, aman ding lam joh chu isei tauvin. Chujeh chun tun hiche chu kagel a ahile mipi jouse hin cultural festival man ding chu idei behseh jeh uva chu hiche chu sei talou a man ding lam joh isei tah jeh uvin, hiche tunia mipin cultural festival chu man ding idei soh kei uve ti chu. Hiche langa kona idea hung kona nga kona chu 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 ahi. Ateng le ani channa in hiche aman ding dan chu TTC, TSA, ateng le adang dang stakeholder sesen amin hitah tah, aman ding dan hitah tah, amahon contact bol thei chan hin bol uvin tin, aphat hitah tah, anikho hitah tah, aman ding dan jouse chu committee hen lang ipi jongle amahon form hin bol taleu ti chu. Hiche langa kona lunggel ngaito, mipi a kona kicollect chu ahi. Ichan chu dan te na. Ahile, ahilou ahile, man ding dei dei lou, koti dok diu ham. Adei sisen ho tom te mu te. Acha, acha. Ibon chi kei ni dong mo. Mi ni ham mi thum ham ma dong lou. Democracy hi jeh chun, mi 70, 80 chakhat la mi ni mi thum pa chun. Adong ho nung chu ol tah ijui diu ahitai, kei lamkaina. Tua hi lunch break inei diu ahin, lunch inei diu dan chun, hiche lang anung langa kigong nahile kilom in. Chuchun an inei khom diu ahitah jeh chun, an neh khomna a dingin, program a chun ajao pon, hijongle taona man khat chu ngai in tin ilah uva, jam tah Pu Reverend Visit Thuvin taona khat hin nei ti u tin cheu tin la chun an neh khom. Kikhel kinei lou hing jing Pa Pathen, Pakai. Pha loupi tah, sting loupi tah nei pe ni. Lamkai loupi, hung chil thei tah, jeng loupi tah jang ni. Tu phat na hi Pakai lunch kan neh khom ding in, kan neh khom nau le, nang na lau ni ni na, ka kipana ho, chule ka thanom ho, nang na nei suh kit pe diu a, ei hu uva, ka Pakai Jesu Christa min a ka thum e. Amen. Nam lamkai, atha jong, ahilouleh ahinna geiya, gam le nam a dia kipedoh, ahi Pu S.P. Thangboi, amateni limna ipeuvin, amani limnan, amani hung dingdoh in tin, eiho jousen khut beng u hite. Hung tohpi kit lou tan tin. Tunia hi, ichan gei ham khat a sei dinga chu, Thadou Conclave hi amani jao louva lolhing lou ding ahi ti hi kisei le asei uva le pon tin. Hijeh chun amani chunga avelin sum le pai ho a kithopina eipeh jeh uvin jong kipa thu avelin sei kit uvin, ikipa uva ahile khut vei, ikhut u thum vei cheh beng u hite. Thum vei jong cha tam tho in, kipa val ji jong hin tin. Chutoh kilhon in, ushers ho chun souvenir chu hin choi uvin tin, hiche souvenir hi print ahung kibol in, gamchom gamchom a collection ahung kibol in ahile, a submit man loi, a submit man lou loi, hiti chun, cheh chao tah in akium lele, ipi chu hijeng jongle, tuni hin, ahung um content hung kipe jouse hi, hoitah, hoilai lai a kona hijongle hung kila khom a, tuni 21st century a Thadou te dinga milestone khat ahi jeh chun, hiche hoitah in best quality beh in bol u hite tia chu gelkhoh dinga hung kibol ahi. Hiche i MLA nu Pi Nemcha ama hung dingdoh hen lang, hilai mun a ushers ho chun hin choi uvin tin, thensona eihin neipeh leu aum tin. Hiche khat le amani in simdohpeh leu kipa um te ko ve. Thadou Conclave, Delhi 2015, souvenir, commemoration is held 28 September 2015, venue Mizoram House, Vasant Vihar, and Mission of the Thadou Tribe, published by the Thadou Conclave Organizing Committee. Ahin chairman pu hung hen lang, conclave chairman pu, hiche copy hi, hiche athensonu Pi Nemcha MLA ama hi complimentary gift in hin pe le kipa um inte. Kipa um in, MLA pi hin phat jong kilah peipei in lang, houlimna hung nei peipei in tin, chule ama kichai chai teng le Pu S.T. Thangboi aman phat akilo peipei le phat tin, houlimna hin nei peipei le ti chu conclave committee ho kon deisah ahin, tun MLA pi phat hung nei diu ko ve. Amasapen in, Thadou insung tuni Thadou Conclave tia Delhi a hung kalsong jouse abonchauvin Pakai a kajana salam kahin peuve. Abanin tuni nikho hiti tobang eiho ihin puikhom pau, ihung kondoh nau, ikilen ding kit pau, pau tin chu thangvah in hen. Thadou Conclave um ding thu hi kana hepon. Ken, hiche masang chun, Pu Soson toh kapao kahin, katou khom un. Thadou hi iti suh kibol ding thu hi, lunglut tah in kakihoulim uvin ahile. Amani hi Delhi a hung in, ahung kile lhon in. Thadou conclave bol ding, amahon chu an kaneh khompi uvin. Nalunglutna ho chu kana ja in, kalungthim a chun kipana kana ding ahi ne. Ajeh chu, ihung kondoh nau, Thadou hi, Pathen in aphudoh insung khat chu, mihem in asumang thei poi ti pa chu, tu, pon sumang mo jong ahithei poi ti pa hi, nangho het thang sa hi nang ne. Kipa um lheh jeng in, kavetna hi chapang chacha, golhang chapang jeng hi um. Chin hoitah a kong nahin tol uva le, iti hatdoh diu ham ti pa hi, kakinepna hi ne. Kivop koma, kihou koma, program hi nasem u ahipon. Facebook, WhatsApp dunga nakithot to uva. Hiche program nalolhin sah uve. Tutung nakikop seminar jou phat le hin, nahui lou le. Nasuhsuh nau a le. Ajeh khat nung um dingin katahsan e. Okay. Ajeh chun, ipi ipu teu jong kipah lheh jeng intin chi, ihin cho hing kit uva, ihung kondoh nau. Thaimit dinga um phat na hi Kuki hi kihat jou lou dan in, gel in. Hiche, Thadou hi, suhat leu hen. Min a tribe ache soh, ache pi ahin. Tu masang jep chun, ipi a, Kuki te khoppi tiu hin. Bang khat in suhbei ding agu in, ahivangin force a thil kibol ahin, kingailutna hi. Ikikah cheh cheh diu pa hi kamu in ahivangin, ana kibol in, chuchun kei jong kaga jaovin, kahoulimna chun. Ahung houlim uva ahile. Kuki Inpi secretary hi, ahung houlim a, Kuki thu ahin sei ahile. Naga te, Hill District sunga hin, MLA 40 um in, abang le eiho 10 ikai uvin, abang le eiho ko ikai uvin, abang le 10 ikai uvin ahin tin. Chuche chu kahoulim chu pehpeh na kakingai, kakija tan e, kakingaito tan e. Thadou, kanu ham behseh, tuni Kuki khoppi natiuvin organizing committee ho, kavetna le Thadou speaking jeng seh ni ve. Nasim uva le. MLA ko 10, 10, tuni ipi ti ni ham ko nei suhto ham. Nasim u chun ko 10, 10 khat natiu ve. Hmar pao hi ache tam, Paite pao hi ache tam. Vaiphei pao hi ache tam, Simte pao hi ache tam. Zou pao hi ache tam. Nakou lou uva ahile. Nati ngaidam lou ding ahi. Kei imacha kahi poi, ahivang kangailutna jal a chu. Hangsan tah a kahin lou ahi ve. Nakou uva hung lou ahiu le vang. Kangaidam ding ahi kati. Kahoulim chai phat in, kaga tou in ahile. President kou chu. Kakou uva hung lou ding, hung lou ahi ve. Aphai, nakou uva hung lou ahi a le, kahol thotho kit ding. Najou nase natah ham chu kahin kol thotho kit ding ahi, le o, kati. Kahol tauve, kahol in ahile, acha kikou kou ve. Vaiphei pa kadoh le, Kumang kadoh le, Kumang kakou le. Kahe pha pouve. Pu Ginson ho kadoh le kahe pha pouve. Pu Charton le ho kadoh uva le, imacha he pha pouve. Hiti pia hi Kuki pui uva le. Tua hi. Nan bol hi, aphatcha, sapten, strike when the iron is hot. Nang thu kisei pet ta hi, na thilbol hi na bol kha leu hi. Pathen in ma eiumpi u hi. Ti hi. Pathen hi ila um e. Ihung kondoh nau hi sumil ding vang adei poi tia. Chapang ho hi nan manchah u hi ti pa hi. Kan kondoh nom e. Ibol a jouse uva, ikidem to lou diu. Ahatna dinga chu. Henge, lou ho pa chun. Natong ho chun. Ana toh machana dinga chu. Mothol ding chu. Kikina to jin, akikisin mo to le. Ahivangin kei neilou, kipumkhat lou na phat to, ana sosah ding ti pa. Gollhang chapang ho kan kipum lou ni ne. Na kilungto ding, kilungkhat ding. Themmo lou ma le confront kibol to. Direct in kihou to, lang kibol to. Min ni masang lang kisei sei to te. Ahi kon chu. Ka pa hung houlim te hin ken, keima gel a ka nommo kasah ho chu kan sei thu ahin. Haipi declaration chun tribe sei talou te ti. Tribal ti a tribe sei lou a le ipi bol ding ham? Eiho recognize tribe la, tribe la. Ipi tribe, tribe sei lou ding ipi resolution chu pass abol ham? Ache thei thil um in, ache thei lou ding thil um in. Hichun heart and soul a ipan ding hi. Kei ka tahsa tah pang jou pon kate. Ahivangin inei gou chu, i Thadou tribe ahi ti pa hi. Tunin ka phondoh nom hi. Kuki hi ka pai kati poi. Kuki hat hen ti le Thadou hi sukhat nom ngai in. I Thadou hi hoitah i identity hoitah i sei phat le. Chikeu chu hilou in. Ka kua tu le hin, Zomi Council, Zomi Council poi, ZRO advisor poi ka tu ka ti le. Oh, Haipi a chu, Thadou te na bol hi le, Paite pa jong hung ding, Vaiphei pa jong hung ding, Simte pa jong hung ding, Hmar pa jong hung ding, ka hung diu chu, ei ti. Khopi khan bol phal khan kou tho tho diu chu, kati lama jong, asubol loi loi vang a le um uva le ati. Haipi kin chu Thadou mina in abol hen lang le, mipi chu kikin diu, kilungkhat nau lom khat hi diu ati pa hi. Amaho lunggel pa chu, kana kol tah a kaja ahi. Hichu tribal ihi nau hi. Kapi kapu khang a pat a Thadou nung kana jui in tun Thadou um poi kiti a le, keihon ma kasau e, ati ve ti he. Hichu akamchang tah a sei ahi. Ibol ikahol jouse Pathen khut a pe utin, igamsung uva, inam u kitoh kiti a le, i tribe u, i Thadou tribe u. Ahung hat uva tua, ijou a, visiting card hung kipe chun. Haokip, ahilou, Kipgen, Singson, Singse kiti masa louva. Thadou, abana Kipgen, abana Haokip ham. Chuchu tua pat in declaration, resolution hin pass leu chun. Abana generation uva, tute chate hung in vang, Thadou hi koiman future tapon te. Amasapen tah in, tabang phat pha eipeuva, ka Pau Pathen thangvahna kahin pe masa in. Aban kit a, tuni hitabang program hin gongdoh a, ECOC conclave hin boldoh a, lamkai ho ahi. Chuteng le TTC General Headquarter ahin, TTC General Head, TSA General Headquarter, TSA, TYA, chuteng le TSA Delhi ahin, Sadar Hill ahin, Churachandpur ahin, Chandel ahin, chuteng le tunia ineppi um tahtah. Hiche lai kin a, ihung lhatpi uva. Mun dang dang chuteng le, gam chom chom state dang dang a kona hung kona. Sopi u le nao kaboncha, avel in salam kahin bol kit e. Tuni hin sei ding tahtah kanei. Phat ichan gei ham vang kahepon, iman lou ahi. Ahin, kahung kinoh thim ding dan ahin, kanoh sei sei ding ahin. Thadou thu jong kasei ding ahin, Kuki thu jong kasei ding ahin, kasei jouse hi, angai jing na thei u ngai in. Ahi chu Thadou tia le Kuki kiti jeng jeng e. Kuki kiti le Thadou ti ngai e. Hijeh chun chite ni ahung kipeh ding ahin, angai jing ahung kipeh diu ti. Amasan kahin ti e. Kum 22 namna kahin tohna hin. Inam sunga hin kitohna hin hi kamu pon ahi, tuni chan hi. Inam sunga hin kilungkhatna aumpon. Inam sunga hin kidopna aumpon. Inam sunga hin kipunkhomna ti hi aumpon ahi. Hiche hi lamkai khat kahina, namna kahin tohna kapoh lal pen. Tuni chan keiya iboina u hiche hi ahi. Nahon jong, napohnat tei diu katahsan in. Nahon jong ipi hitam chi ti, nahon jong nalungdon na diu ahi ti jong katahsan e. Ahi. Inampui dan hi kavet na le, inam chi dan hi kavet na le, tui chunga lei kido a kilem a, akim blong ipha teng a lei umlou tau ahi, inampui dan hi. Ahin kahin ve. Inam chi dan kaven, kangaito ahile, tunia Thadou tribe itiu hi. Chi hi abonchan chi kamu e. Ipi bol nam tia le, Thadou hi aumna ding dol in um hen lang, achena ding dol che thei hen lang, adinna mun kisuhchan in Thadou hi ana ding le, tunia hi Kuki hi boi lou ding ahi. Hichu Thadou hi adih ahin, adihna pa chunga hin, ahina ding toh, ana hi jou poi. Hichun tuni hin, nam kong itol nau hin, nam ihin nau ahin. Mipi deibang le, ideibang hin thil ache thei tapoi. Che, mi jouse mipu na tu khat chu ahi. Thadou ti teng le tribe ahi. Tribe kiti teng le, tribe chu custom anei in, culture anei in, pao le hampi anei in. Thadou dinga a culture, a custom, jouse chu Thadou dinga identity chu hung hi. Thadou tribe pumte dinga chu ichonnau, ikhannau, iponau, ipao hi, eiho dinga i identity u ahi. Ahile tunia Thadou tribe, Thadou pao le kitho a, a Thadou tribe kahi poi ti thei uva ahile, tribe neilou hiu chu. Tribe neilou hiu uva le, mihem identity neilou mihem koima cha umlou. Ahile eiho nam sunga hi identity neilou mihem i um u ahi, che, adihlou ahi. Mihem khat identity umlou chu gancha tah ahi. Mihem khat a identity kihet louva, min identify na bolna thei neilou mi chu mangthah ding ahi khat teu. Tuni hin Thadou in culture, custom akinei in, tribe in akinei in, mi jong tribe jouse nei soh kei e. Kaloipa Meitei lamkai khat. Hoiya, hoi pu, nangho hi, Kuki ho hi, in lhom cha cha nacheng uvin, kho tamtah nasuh uvin. Development um thei tapon, chuteng le, khangtou ding ahi dol banga nakhangtou thei tapon. Ahithei a le, hiche sese hi gop khom a, kho tah tah sema development lhunsah lou a, eiti. Hoi pu nasei chu kit behseh e. Keiho Thadou ho hin custom kanei uvin, culture kanei uvin. Kho kasem u jongle custom a kasem u. Ti hi, kahet khel lou a jongle, ahi jong ahi. I Thadou tribe ahi lou a ipom lou jeh in. Thadou te jong ihi lou, ahi lou. I custom, i culture ijui lou jeh in. I nam i sung uva kivaihom lou ahi. I thukhatna jong aum tapon e. I chennau khu jong tam cheh, tam cheh, tam cheh jeng ahi. Custom ijui uva, culture ijui uva, Thadou tribe hina chu phat tah a um uva le. Ijui uva ahile. Khu kisem jong khu, mi upa, anaopa chu, ai, ama khu sem thei hitai ti tu kasei a chu, khu semsah lou chu. Ahin, a upa nahin phalpeh teng le. Ama chu salu bel teng ati, ati a. Cha chu khu chu kisem ahi chu. Ahin, tunia hi vena le i chenna Manipur ahi. Khu a khu ahi, Thadou te khu ahi. Hiche i Thadou hinau, i tribe hinau, i pu i pa chonnau, i custom u, i culture, i Thadou tribe iti teng le, custom culture kiti ahi. I custom culture dungjuiya iche ahile, khochen tahtah, kivaihom tahtah, hichu hung ti te. Tunin kipa hung kasa jeng e. Hitabanga a Thadou hina kihetna hin kija jing ahile. Ahin. Kiloikhom taute, Thadou kibol taute. Thadou te hiti diu hi. Thadou tribe na hitai toh diu hi ti. Kabilkol a toh, isang ya kala ado hi. Thadou a kona, Thadou tribe a kona. Chia hi. Kuki hatmona, Kuki atilouna hi. Thadou te ho kona um e ti. Ahi kasei ti point ahi. Thadou te, Thadou hi ahina bangin dong u te. A tribe hina bangin, chepi lou, tunia hi, Kuki hi boi lou te hi. Inam sung uva hin, mi jouse boi soh kei. Lamkai jong boi ta, Pathen natong ho boi ahi ta. Kuki te hin koi pap ipoh ham, ahilouleh ipi pap ipoh ham. Ahilouleh Pathen in igaosap u hi, ikitoh thei lou tau hi ati ahi. Ahin kei vang kanom poi. Pathen in alim le mel a asem mihem chu gaosap dinga asem ahi. Thil kiti hi ache ding dan aumin, apui ding dan aumin, asei ding dan um ahi. Chu jouse a system ahung dihlou teng le ima jouse hi boi ji ahi. Timothy Bible khu ivet dai le, Paul in golset kitetna jeng a jong, khat touvin gol jona dingin kihabolna ma jeng jongle, damngai tah a abol lou le lallukhuh akhuh ji poi ati e. Tunia hi hoi pap poi hi po. Pathen in alim le mel a asem ho hi ahoi hi. Gaosap, Pathen gaosapna. Gaosap dinga Pathen isem u ahi. Inam u ikitoh tapouve ti. Pathen ingoh kit ngai ti angai lo. Ijou isei u. Inam kitohna ding pau hi apui ji hetlou ji uva tua hi pui ne. Kuki tia le, Thadou speaking a kihi na hi uva kanu hin sei bou a. Ale, a Thadou ki dala, a Kuki thu kan kisei hi ne. A Thadou ho. Kuki thu hi seilou ding ahi, Thadou thu hi sei ding ahi. Thadou a hi che diu, Kuki hi isot diu. Tuni kho a Kuki hi, itu chama Kuki hi, Kuki a hi chepi uva le, che, a system adihlou na che hi. Thadou a hi che diu, Kuki hi isem phat diu. Kuki hi ino diu, ino lou diu. Langa tribe dang hon jong ahin no diu. Kota jong sa hin no diu, Kuki chu ta chung langa um diu. Anoiya chu tribe jouse, chu Kuki hi diu. Hia chu Kuki suboi jong Thadou speaking hoi hi ne. A Thadou hatmona jong Thadou speaking hoi hi ne. Tunia nam politics a kisei in, kiboi ka mai tan mun chana. Ale, Kuki te chu subset chang. Ahilou le, gaosap chang, Pathen in gaosap. Ipi bol khel u ham. Tutia, Kuki te chu Pathen gaosap ichan thei u le, nam dang jat dang ho chang thei chu la. Ale nam dang ho chan tama la, amaho la khangtou cheche hi u. Tekah in Naga ho ba kitang u. Naga ho kitoh mana chan um lou le, ichan jong khat a kitohna ding angaito a, kitoh a chi chi jeng ma. Chi hu pi ji a. A Naga jouse hin a tribe anei suh, anei pao, apom suh kei u ahi. Muivah in jong, Thungalem Muivah in jong, Muivah apom a, aphung hi a. A tribe a Tangkhul hi a. Hiche Tangkhul chu ache teng le Nagaland a, Ao, Angami, Sema, Lotha ho kisuto teng le, tribe kisuto uva cha kona Naga ho tua tua ahi ne. Tuni Manipur a Tangkhul hung kiho, Naga ho, Naga ho, Naga ho tiu hen lang. Nagaland a Naga ho, Naga ho, Ao, Sema lo, Angami lo, khat hi hen lang le cha chu um thei lou le. Ai, a tribe hi dau akidok uva, a tribe hi dau a amen uva, a tribe hi dau pau khu, a tribe hi dau pau ho kituh cha uva chiu le. A Naga sunga tribe jouse hung kisuto le, Naga chu siu le. Hia chu phatthei chang u chu la ho chu. Ijeh a, Paul in Timothy koma, golset kipetna jeh a mi kiha bol jeng jong le. Dan ngaitah a, abol lou le, lallukhuh asah lou ding ti chu. Eiho chu Kuki ding ati uva, Thadou speak eiho hang tai pon. Churachandpur a ching chung mi ho koma Kuki nahi ve ti. Chandel langa ho koma, nangho Old Kuki ho, nangho Kuki nahi ve tiu chu. Ha tai pon uva ahivanga, iti pi system hi dihlou chu. Adihlou jeh a hi min aneh theilou chu. Eiho Naga a tribe achipi pau. Agolset bol pau, dan ngaitah a bol jeh a chu kituh, kituh uva Naga um chu. Tun kasei ding chu Churachandpur a in kote ho Zomi ho tiu te. A Zomi ho chu tribe sagi get hi uva. A tribe apom uva, kilungto a tribe apom uva. Ahi um chi uva le Zomi chu, bailam chan a sem lou ahi. A tribe apom thei jeh uva chu kituh uva ahi ne. Tuni a hi min, a tribe apom uva. A tribe atahsan uva, a tribe a kona thilpha bol uva, khantoh machalna um a, a tribe a kona anam ding uva, kilungkhatna, kipunkhom theina um thei a. Thilpha bol doh ahi, tua eini kei eini bol lou hi. Inam natoh u hi, inam kongtoh lou hi, chehna joh, phatmona bang joh i lou ahi ahi. Hiche jouse hi uva chu a system. Golset kipetna dan nungjui a ihai lou jeh uva chu, tunia hi, imasang uva. Politician hijongle, tribe lam thu hijongle, chuteng le revolutionary langa hijongle, aboina, iboi lou jeh chu hung hi ahi. Agaosap ichan nau hi, ipi ham tia, isei. I tribe hetalou, iphung icham, ikihet talou. Hoiya kona hung ham ti kihet talou. Thadou pau chu Kuki pau ihin ti tau. Thadou pau chu Kuki pau ihin ti tau. Thadou chon le khan jong chu Kuki te chon le khan ihin ti tau. Chi pa ipo lou. Chi pa ipo lou hi chi. Hiche jouse hi. Thadou pau tho jouse hin chi. Thadou pau. Thadou pon, Thadou chon le khan, iti thei teu le, ipa u ki ko le. Hiche hi sei thei toh kasei uva, ipo, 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 chi pa ipo, ipo, ipo. Pa po chu, aita kitho lou jo chi. Tunia Thadou speaking in, nam mipui lam themkhat gasei na. Phaipi Kuki Declaration ati. Kuki Inpi lamkai ho. Ikihou diu ve. Declaration hi chomcha a ve u te, ve khom u te, eiti. ANF langa kei kahi, UK langa, tu chunga hung lou a, tua khompi lamkai, tua tu soso ni hin. Chuteng le KNO ho ahi, Kuki Inpi ho ahi. Kahung kihou ta. Tua tu soso ni, ahipoi, u le nao. Tu chunga declaration nabol hi, mi la phongdoh hi be be. Chi naphongdoh uva le, nangma dinga thilpha soh lou ding hi. Inam kitomo lou hi lou si di hi. Hichu kikoi le la ki. Ala ma ho chu. Oi, a chi koi thei dam chi, ka ta bol doh lai, bol doh lai, oi, ati. Achaina thum ve se angai pi ko, ama achaina. Aphai, na phone nom le kiphone, ahin, kei vang, UK le phone vang, chi vang hi. Pang lou ka pang lou diu, chi jong ka chipi lou diu, atin ada. Cha chu declaration ka vat nai le. Declaration number 1 a khun. Kukite tu exact wording ka heta. Kukite tunung tuban teng le. Tunung tu masanga. I kihetkhel nau, kilungkhat lou nau, kisuhkhel jouse kingaidam diu. Tunung tuban teng le. Thilpha bolna a. Ti khat asei u, chum chu na. Tu teng le, tu bana koiman tribe thu asei talou, dei uva kanu in asei chu. Tunung tuban teng le koiman tribe thu asei talou diu hi. Ka dingdoh in. Tunia hi, na declaration hi veu khom u tin tiu ham kati lai. A point noi lam pa ho. Ika October 31st. Ka a, ko om lou a ne, su ka advocate ko ni, i point pa se, a khu ti se ni. Ai ti, abul manga pan lou a, point lou ti, achaina langa na pan lou a. Tuni keiho hi, declaration ka khom u tin tiu, ti na mo nai ba tiu e, ka tin ka ding dai. Ai poi, lamkai Kuki Inpi ho na hung ven, ti ni si. Tunung teng le koiman tribe thu asei thei talou ding nati u hi. Na Kuki u hin koi koi a hop a, koi koi a hop nam sei u kati. Ibola chu ka doh ham ti a le. Cha declaration hi. In na phondoh ding pha ka het pon e kati. Ahi chu. Che chu cham chi le kha hi chu cham pura na choi uva. Hei, Kukite. I declaration u hi ta na ka pi ni ni u le. Ahi pai doh ti. Ani ni chan na thum ni chan na nangho hi Kuki nahi pouve tia na suhchat nau hi. Hia chu kasei hi. Koi koi hom ham ahom la. Tua Kuki ti ho hin tribe neilouva Kuki ti ho hin. Mi ho. Churachandpur ho khu tribe ho tahsan uva. Tribe a hu kingai uva chu ho chepi uva. Tunia nangho, tribe chepi ho koma nangho Kuki nahi, tunung tuvang teng le, tribe thu nasei talou ding teng le, hoiya chu koi na pang tam tam na Kuki u. Kati chomkhat chu pen. Ho Pu Thangsei hung ding dan. Hoiya. Tunia hiche koi koi hom a hom lam thu sei uva, kholai pe nge ti. Ka ko mai. Ka vat nai le. Mo jong na kihet thim uva hi, mi hi ana bol ham le. Keiho kichan ja lai ana bol ham le. Ai, ka mu ka ka nai le. Midang tribe hilou, a Thadou tribe ka sei na. Ka chu keiho thingben ko me. Thingben ko me dong ka dong kit ta. Ai kiha to hana le kina speak ga ko me. Achaina in. Pu Thangsei, oi. Kei vang, Kuki state nati u hi, ka pom lou hi. Ahi chu UPF, KNF kahi, UPF a um kahi. UPF a um kahi, UPF in political ideology le political demand khat kanei. Chuchu Hill Autonomous State kati hi. Nam jaolou, phung jaolou a, gam mu ding kati u ahi. Hijeh chun, kei le katohkhompi KNF hon chu. Tunia, Kuki state Kuki ho katoh. Ahi, na declaration hi ka ben e. Inge bang kipong kati. Ahi chu Kuki hi ka ngailu nalai. Kuki hi kahi hi. Nangho chepi le kei chepi vang. Akitoh kitoh lou kahepon. Chu chom kakoi te. Ahivang Kuki kahi ta. Tuni chan geiya Kuki ding. Kuki a pansa nam na katoh ahi. Ahivang na declaration chu respect kabolpi uve Kuki hi. Abang ka pom ti ko ne, na ko kise ko ka ti. Cha chu ko kan ti. I va nai le, a Kuki le ta i ngaito, Kuki le ta i sem le. Ahin, Thadou speaking hon i Kuki pui dan le, cha khat a um nai ka ngaito. Nikhat, Kuki State Demand Committee ho a hung ve, Kangpokpi a. Kei koma hung ahi mo. Athu kaya pa ka dal to. Keu deu ahi. Keu deu. Thu mo sei sei lou ding, sei sei nai ti na. Constitution a khu, state khat a kisem thei nai ti na khu. A kisem thei mu ding ti mo, ti mo sei sei ding ho. A feasible hina. Applicable hina. Ti kikhom ngai le. State mu thei mai, ahi nai ti mai mai a chu. A state i sei sei jeng uva le, hoilai chu. Di ta hoi a chu kilak lou. Thil chu um jeng jong a, thil chu um jong le, feasible ahi hilou, chu chu vet nai nei. Kati, kakiho. Kuki state lou sei sei te. Nahet lou uva le. Churachandpur a khu, Kuki gam le, nopna pen, Kuki te tamna pen iti u hin. Kuki khu ngaina pen na thau. Tuchung ADC election a, result nahet lou ham kati. 14 kaina dinga khu, sorry, 24 kaina dinga khu, 17 bou na kai u. Sagi bou dinga khu lam kahe poi. Ahi chu, majority a 17 chu Zomi group langa kai ta, ahi ho 17 chu, Kuki ho kaga pi ahi. Ahi chu, minority na la ko tai ne lo ba. MLA nga gubam mi, khat bou Thadou ahin, khat bou Kuki ahin. Anga khu Zomi ahin. Minority na kilha tau na het lou lai hong tu gei a kati. Ale, minority na lha tau a chu Kuki state sem ko na pam dam sei kati. Then, Chandel chu old Kuki le new Kuki chenna ahi tiuvin. MLA kon chu ken ani ni Naga hita. Ale, population sei uva le, tuma sung chu 50-50 tiuvin, tuin 40% bep hita le, ati kita le. Ale, cha hung Kuki chu kasei le chu. Majority lou minority na pang te. Ala hoila chu na champion dan sei kati chu. Sadar Hills a na hung kit u hi. Sadar Hills a hi 70-80% a Kuki hi ne. Ahin 20-30% against ding nalai hi Naga ho. Chule, na Kuki pui mong mong hi. Hitia hi na chi sot uva le. Demand na bol u toh, na demand sei u toh, na Kuki chepi u toh, chi na chi sot uva le, na het lou uva le. DM Road a jong nikho khat na Kuki na mu lou diu hi kati. A system chu ti lou, phat le Kuki chu um lou ding ti nai ta. Minority lha lou hi. Thadou hon bail out i bol thei ve. Thadou in pan ala ngai chu sa. Ibola Kuki te chun tribe chu akiho khom sa kidal u ham kati. Cha chu minority lha u ahi chu. Churachandpur chu Thadou hat ta le. Churachandpur khun tribe khat khat toh kidin te le. Majority hi. Kuki hina khet, a Kuki hina kidin te piu le. Minority lha u. Kuki hina Zomi toh kidin te le minority lha ta pe. Ahin, Thadou chu toh chu kidin te sa u le. Tribe dang ho. Sa majority lha ta. Hiche i pui dan a system a dih poi kati na. Adih na system. Tuti ma. Tuti ma hi ne. Chandel lang chu. A Thadou man lang hi le. A Thadou nang hi ta le. A Thadou si tu kidin te le. Majority ha ha hi le. Atua chu a Kuki tia a Thadou pang thei lou uva le Sadar Hills a jong chu. Lou te ta Kuki um kit lou te. Khangatna ahile, Thadou in panmun tina lah na ding ahi. Hia chu Thadou hi ahat lou kho ahi chi. Nam semphatna dinga Thadou ahat ngai ahi. Gam leiset muna dinga Thadou ahat ngai ahi. Ima jousea Thadou hi apanna ding ahi ti hi. Sopi u le nao i sumil lou diu kadei e. Themcha khat kadin tah ngal jeng. Operation chu themcha khat la ka sei nom e. Kole thingnoi thu kisei thei pon tin kihou. Ahi chu, Thangboi toh Soso hi Kuki ngailu toh ti e. Ahi chu, Kuki kangailut lhon thu, themkhat beh nei hetpi u ngai kahe. Ahi chu, Kuki National Front hi 1987 kum a hung kithoh ahi. Pune a hung talou. Pune a makaina hung kithoh ahi. Ahin ahung kiche, ahung kiche, ahung kiche. 2005 a SoO kahin kai ta. SoO kahin kai ta. SoO kahin kai uva hin, IB lang tah tah, government agent ho tah, ikihoupi ahi. Ikihoupi ahi. Khat le hilou ma iti thei nam chi hi jing jing ahi. Hichu tu chunga hung lou, hung jao lou a. Pu Soso hi Thadou ngailutna kin kapha lou hi, ama hi number 1 hi. Number 2 a kei kahung hi. Ahi. Mipi vang chun, angailut le, ahung tahih nam tiu lou vang chun, number 1 a kom thei lou. Tua hung lou hi a kati e. Ahivang a tu masang sea chu kapha lou hi. Kakihou man a lou Pu Soso, ahipoi. Chi khat isem lou va la kop tai kati. Ahi chu Zomi group in jong, a Zomi hina a suan kai lou. Ati a di thei lou. Kuki Zomi leng to jeng e. Hichu thil khat ibol lou kop tai kati. Ahung kihou som in Aizawl le. Ahung tou khom le. Nomenclature thu sei talou ding. Nam khat, chi khat hina, thisan khat hina, ikipu ngai e, ahung kiti. Nomenclature pang louvin, UPF, United People's Front kahin sem ahi. United People's Front kahin sem uvin. Chuchu KNO, adang si keiho lai a chu KNO ahung jao ahi. Ahung jao phat in, khonung a jao le tua hi, organization tamtah chu, tua hi ni bou a kiding ahi, tua hi. Tua ni jong government boi sa nalai chu, khat hi ve ti nalai chu. 20, 30 lang kium chu, anu, hung sa ahi. Achu, ahung kihou kan bol ta, kahung bol, hung ta, kahung kihou, aphat na thei chan a kahin bol. Kan chi ti mai, ni kan su. Ahile. Ahile chi kal a chun khat hina ding chu, phat tamtah tam mai. Ahin KNO ho na nung ji pu. A Kuki chu pai lha. Kuki chu dalha ding chu. Mo dong ha tho e. A Kuki dalha le, ngaina ding ni. Aya chu tunia hi Kuki kati lou jong le, Thadou kanei nalai. A Kuki dalha tong siu chu. Achu na ding, akinga pa na ding um lou. Ti chu ahi dan ahi. Tuni chan tia hung ta nalai. Hichu, mi tamtah, tuna Thadou, eiho sung lai hi. Kei le Pu Soso hi, Kuki ding kangailu lou, Kuki ding, tin eisei. Ahin keinin kabol hi, Kuki hi, aumdoh theina dia kabol ahi. Chuteng le, nam gam iti nauva, gamdan nauva, i success na teitei ding ti hi. Nikhat, Kuki Inpi toh, keiho li mama kahi kit, Pu Soso toh, All Kuki Association. Soya, nangin, kei le, All Kuki Association hi Kuki pai a nei dem kha nei. Keini seh seh kahung hi dem na dem. Kuki ngai. Yung tila nang na yam kit de kati. Kata dia mun se ni, kahung kihung u, kinu. Ni khat hi, Imphal Hotel. Oh, Kuki State, Kuki State ti ti ye. Ala cha su, keu ka se ka ding le. Ko soya, mi jouse hi confuse na ma ta. Na thim bol. Ipi ham na bol, khat na chi, khat na chi. Zeliangrong na hin tin, Kuki State na tin, UPF toh kihou kit a, Zo State na ti kit in. Ipi ham i bol diu chu. Ala. Anam thua na bol kit in. Zoro na hin pang kit in. Zoro conference na hin bol le le kit in. Hello ma. Sadar hi la mi na hin sol e. Conference ka bol le ka bol kit in mi na hin sol e. Na hin sol pa ka ko e. Kei ahin lang thina ka pa. Zoro hi ipi ti na chi piu ham. A Zoro khu na pom u ham. Ahilou le ideology, a policy, a chi piu khu na pom u ham. Nei sei piu ka ti. Ei sei thei pi thei u ahi. Cha tu ti na ma ka le hi ti nei. Zoro khu na pom uva le. Zoro khu Zo khu mai. Zo khu nomenclature ahi. A Zo khu na pom uva le Kuki na pai diu ti na ta le, na pom uva le. Tunia hi, a hoilai khu na pom uva chi. Na het het le ka mo ko ka mo ka sa na mo le ta ka mo so le. Ko so le ti chu mi len so le. Tunia ka to mo me na le. Zoro khu iti na pom uva. A Zoro na pom uva, ideology na pom uva le. Ka het nom na lai. Nangin kho na het lou, mipi het mo lai. Mipi confuse ka mai tai tua. Mipi lungtong ka mai tai, ipi ti bol tam ti mipi lungtong ka mai tai. Moreh a, Chavang Kut hin bol kit in. Chavang Kut hin bol kit in, khulanga. Konjak ho na kouvin. Kachin ho na kouvin. Zeliangrong ho na kouvin. Konjak ho chu Kuki upa ahi kati. Ahile. Kachin ho chu kanaopa ahi kati kit in. Zeliangrong ho chu kasopi ahi kati kit in. Ahile tunia hi nang ipi na ham sin ta. Tunia nang ipi na hi da. Konjak na hi da. Kachin na hi da, Kuki na hi da. A Kachin lou ka na hi da. Hia chu phat masa ka na sei. Kei lou Pu Soso ni Kuki ngai mo mo ma nei sei hin. Keini Kuki a thil, ma sei hin nan da ha ti. Hung lai la lai to. Ka na ti. Ata ve mo se tu chi hi. Organization thim lo, organization um ho hi. Kibol ta mai ta. Ipi a bol diu kihe lou. Ai wa chu, i se a le thim a kithim. Chi, a mipi jong kiva mo lou hi ta ne. A lam kan si kan. Chi chu hi. Tun jong. Manipur, bon chu kei va hesoh kei diu. Manipur a thil umdan, si hesoh kei diu. Tunia kihon kasei u hi, Hill Autonomous State. Indian danpi noiya Manipur kihelou a, gam hi mu ding ngai ti. Kuki Inpi ho toh kakihou ni jong kasei. Kusuang ka ngai, angai ta kasei a sa tuna kona kha ve ding to a sei to a. Hai to su momo sa ju na tha ke na hung ki. Ken kasei ti ka, ai, kam ti a. Iti Kuki Inpi ho ne thei. Iti Kuki State, Kuki State, i sei sei ni ho ham sei. Tunia kin kadal hi aumlou gam hi. Kuki te ni hi hanta gam hi kadal ahi. Kuki hi kadal lou ahi. Tia tia le gam a chu Kuki apan ngai ham kati le. Chu ngai lou. Ei chu. Ka phung a Kipgen kahi. Ka tribe a Thadou kahi. Ka nam a Kuki ka um sa hi chi. Nature a Pathen in eipe. Ka pen a ana um sa. Ka thisan a hi si kahi tai chi. Alei bol a chu, gamdang na chu Kuki jong chu nei au tha sa uva, Kuki jong chu i dal ma ba ka pan sa uva. Apan ngai lou te chu Kuki chu, agam chu poimo chu, a Kuki jong sa chu. Ti chu hi tun jong, tun jong i gam sung hi, i poi la la i ngai. Tuni gei jong hi, a Kuki state hi, a het thei lou ha, a bai han lou ha. Na ti jong, a lungthim a um lou lai. Ahi chu, a Kuki state ti lai sung se uva hi, i nam u kitoh thei lou ti. Kuki ti lai sung se uva hi, i nam u hi kitoh thei lou ti. Ti chu ahi. Kipa umin, tuchung hi, Pu Soson chu hung tama le, ana kiti ahi. Ama hung thei ka ko hi jong le. Ana tiu ji la le. Tuni jong chu na sei u ta le ke lo min. Jingkah la, jingkah la ga chu. Ahi thei a le. A Thadou hat toh thei kit na ding ahin. Thadou hon Thadou kahi ti kihet theina diu ahin. Ipi a function khat, conference khat, ipi a khat ibol a phai ti pa hi, kana kihou ji khat le. Ahile, ta, MLA ho tam masa chu, kana kihou uvin, paisa them them kana tu han. Chuche chun, Thadou Cultural Festival ti pa hi bol u te, ti chu. Athan dan chu, kalunglam hon ham na kahe. Vai jong hon ding. An thon jong hon ding. Sakia bol nalai ding. Bu jong chu chief guest se chu kung phala thu ding. Kung lai chu, na, aman tam tam ni ti ho, hui ta lo ti. Kung thingkung mong mong ni sa nalai ti. Chuni ho le thei cho man chen nalai ni ti ho. I hina pau Thadou, i pu pau hina pau mong mong chu. Tu khama koima, i het talou ding ahi. Choi po kit a ve. Hiche ho i identity kihetna pau hi sumil lou ding. I lungthim a Thadou i kikoi ding ti pa e. Kana gong lhon na hile. Sadar Hill demand lha thum jen ahin bol. Tumai jouse, a in a thingbu ho kila soh kei ahi ta. Sadar Hill demand lha thum jen ahin bol. Sa se ki se ko khai ne. Tuti hile, conclave sanga hi cultural festival chu ana masa thei. Tunia hi nahol lou hi na masa lou hi ta. Tun jong avel in, conclave jong nasei kit uvin, chuteng le, hao na kisa tauvin, chi bol tei tei ding. Amasa chungin, conclave kabol tei tiu. Laiya, Delhi a meeting khat a kahung lhon, kapu Soson toh. Sum le pai nei kithopi u kati. Sei o, kati. Ijat jat pi ding sei o, nang sei o, kati. Athadou chu, athadou kiti le. Tulang sese kei jong hi, kati ba kahai lou, kahai lou hi. Ana hoi Pu Soson chun sei talou nang sei o eiti. Ana hoi, henge pai. Jong sei sum ngai hin. Sum ngai hin, sum ngai masa kitong thei lou hin. Lakh khat katong lhon de. Katong sa chu, akikhen doh doh chu, kisei kisa nahi a. Sang som som ni na tina kat kana kipe ding kiti. La chu nahin sei ham kati. Ama jong tuni hung hi jong le. Ama lungthim tile, ama jong ana gelsa khat ahi jeh in. Alungthim a tha nei u, tute sum le pai jong. Thase lou le ama jong apan ding katahsan. Phone a jong ahin sei leu hin. Nahin sei sei chu. Kachui teitei ding ti kihahsel la la jeng. Asum hi tu ding hina, ijat ham kisei la tu ding tina ahi. Chang gei a chu ama tha lou ngai lou nahi. Chu jong jong hi bol toh teitei diu ngai in. Ahi chu, ahiuvaise, hun lamaise, i kihetna u hi chu. I culture u. I kihetna u hi. Min i hetna u hi. Hiche jouse hi bol toh teng le tamin Thadou umlou ta hoi dia. Thadou speaking season Kuki chi piu a min ala ta chu tua. Ale, chule hiche hi bol toh teng le Thadou um tai ti teng le mi hi. Ngailutna khat i nei diu. A tribe dang ho. Ahi. Atua, Kuki fanatic i ti ta. Chu ho man a chipi pa ho, ho se a chipi an ta. Mi hin ei vet na, ei vet si na. Hichu, i chan se wa wai, kipumkhatna hi, kingailutna tah tah hi um thei wai. Thadou te hi dang polo te wai, ma se chu, hung jam jam, hung jam jam ti se. Thadou hi tai kichai thei hi lo wai. Kuki hi um hen, Kuki hi mi jousen pang hen i ti thei uva le. Thadou Inpi ti diu ham, Thadou Tribe Council i ti dam chi hi. Manipur a Kuki Inpi dinmun a va din tokah sea. Kuki hi chu. Atua, Kuki Inpi ti uva, a Thadou thu kan bol se uva le. A Kuki khu, Hmar, Paite, Simte, Gangte, Vaiphei, Hmar, Zo. Chu sese ding ho sei ngai. Thadou jong la. Amahon asei diu ahi. Ala, Kuki Inpi kahi ti uva, a Thadou sese thu sei uva le. A Kuki um thei ahi. Hichu Kuki um theina dinga chu Thadou a hat ngai. Thadou ngai jouse chu, chi sanga pani a ila ai lo ngai ne. Manipur a Kuki Inpi ha, pat a lana, Kuki Inpi dinmun a ho, Thadou hung din teng le, Kuki hung thei ne. Kei chu thase lou diu. Kei kahin, or Pu Susun hin, keinin jong. Thadou hi aum e, Thadou hi achi ngai. Thadou hi phatea achi ngai. Chute Thadou hi ahat ngai. Thadou hi ahat lou le Kuki aum thei poi. Ti pa hi keinin jong kapom lou khat ahi. Thadou hatna dinga chun ipi hile. Athu ala hile, nei le gou hile. Panna thei chana, kapan hon, kapan jing hon de ti ho chu. Mipi ho masanga. Tu chunga hung kihom. Mipi ho masanga i het dinga. Thadou hatna dinga hi, ipi le ibol ding hoi, eini se hilou. A Thadou sese hi kimu khat a ngai to hoi, ti hi. Avel a katim na khat, katim nom na ti ho nei uvin, katim le, isei u, cultural festival jong chu, success na teitei dinga, kong a sei lou a lai sese jong pan na la thei chan ba, la la lai diu ti ko la sei nom ti ne. Pathen in eilungset uvin tin, tu le ahung hung ding nikho a, Thadou te tamtah malsom in tin. Itoh nau, ibol nau a, Pathen in malsom tauhen ti chu. Tuni phat chomcha khat neipi uva, kahoulimna toh kilhon a, kachai nei tante. Thank you.